Oke, selamat pagi pemirsa. Shalom. Dari Kurang. Shalom. Lempo, Toraja Utara kita pagi ini, pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rangka kegiatan upacara Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu, salam kebajikan. Pong Sobon di Lempo ini, Toraja. Salama' sitammu mali' paiman siman takaboro' masakki sibayu lindo. Hari ini akan berlangsung kegiatan Marassanki urrundunan bulo alukna mammara mata sangka'na kabotoan kulla' apa tontongna la tuara langngan Puang dao tangngana langi'. Ma'tammu tedong, pemirsa. Belanna te dao Puang sumpu mamase niu kaboro' tontong paria passakkeanna dio batang dikaleta massola nasang undi sumpa taranak rapa-rapakna dio tondon to batang tangga mairi'. Ondoraka torro paria dio batang dikalena anakna tampa gayang bongsuna kondo tarapang. Mangka sipanglola bang te dao bali datunna, te dao sangsamban makaraengna sa'buran to balu. Ondoraka te mele to barra'na angga polo bulaanna, angga taruk bulaanna lolo sukan laurena. Tumangka kumombong tengko situru' tumampa batakan siolanan namasakke unnangkaran karamisa. Torro paria dio batang dikalemi kamu mintu' to dianna nulelean to dipalumpunan kada nene' mintu' kumolai nalamba umbalumpu nuarana linggi'na sendana toding lan te tangngana tondoko. Te mai parandena tondok tangngana matoto'na pangleon. Angganna to langngan dise dan dirannu. Gandara kataru bulaanna to urrata bala ia sialikna. Te lepongan tondok to untina tu alle samaranna, padang di Lempo, padang di Suluara, padang di Lindo Tau, padang di Seseang, padang di Sangtiang Karalangan. Ondoraka taruk bulaanna te mai to dianna batu silambi' rompo matasakna tondoko, salabi manda'na pangleon. Ambun lantangna tondok metali-tali puru' lan lipu mangka ditalik. Membaliang dondang kila' mengkiring tipo di padang natang susu batuan te lepongan tondok namanda' bala salli'na pangleon. Ondoraka messiman rokko timba tingayo makaraengna te mai buntunna sugi' te mai tane te ianan. Te mai to sikambi' gori-gori tang mati, to singko kalimbua boba dipendio tontong ponno dipembole tontong lempan. Manda' lan tangngana tondok umpetayanni tiang pallena rante kalua' tibalana tandung kalonaran ketang melolo kiambong. Dipotammuan lu abana diporongan tarampangna tammuanna to ta'dia ukkunanna to talo tambo. Makalimana messiman lako mintu' to naulang rara-rara makamban to naperenden bulanni buku tang sipeaderan na te dao lalong. Tulimbong salu lan te lu ba'ba dipasitinti rante kalua' tasiki ma'tan umbone-bone diong te ulu ba'ba dipasirenden tandung kalonaran. Messiman dukana rokko timba tingayo makaraengna to kompa tokona lembang bosena pangleon. To meta'dung kalua'i, to mela'lang samalelei. Bendan sikambi' roro natinting, la'pa-la'pana tondok, tang mekataka, tang mekaboyo. Nasalipapan tau kamban, nagendek burana padang, sa'buran to ma'parenta, randuk do memadona, sae rokko majona, tu ma'dioren. Siman rokko timba tingayo makaraengna. To napilei langsa' buana tondok bua matasa to tumampa bulaanta. Napassakke ungkambi' aluk mangka napaturun guntu'. Narapa-rapakin unningko sangka' mangka napala' to galugu. Alukna Puang bassi-bassian sangka'na Puang ambo-amboan. Sa'buran tuang pandita sola mintu' majelis gereja, tuang pastor sola mintu' dewan stasi, alim ulama, ustad, mintu' petoe aluk, to burake, to mina. Tae' komi kupasalle rinding kupaleko'na manangnga. Makalimana siman lako bali datunna te dao lalong sa'buran to balu, ondoraka lako mintu' anakna tampa gayang, bongsuna kondo tarapang rinting te mai tuna turiang. La kukua la mena pala metamba to turun lan tangngana pasa', la meongli' batu tibantu, meongli' to tibantu lan te lisu lembangna tammuan. Naria kada rapa'na to dipatorroan ambe' to dipatorroan indo' kumua, tapilei langsa' te lu ba'bana tongkonan Pasang Lambe'. Tapasirenden rante kalua', tapasitinti tandung kalonaran diong te ulu ba'bana banua di lindo Puang tongkonan sondong di rupa deata. La nanai bendan inde kalandona sangka', angku la bendan sumbung pudukna te mai ma'dika pangumpuran pau-pau te mai to sikambi' sembangan ongan, la metamba to turun la meongli' to tibantu ada'na pasa'na tedong sangka'na rante kalua'. Nene' mangana sangka' to dolo lente nampa dikuan. Angga to mangka kurenden. To samai mangka kutindi, to kulla' kulo kudi kuboko. Tontongko kutunda to ma'raran to guru yang to matindo, tontongko la pia langka la sae kalu pili la torro dio tingayoku la unisung kole bokoku la tintikanan kairiku la kusomboan agamaranku aku ma'kamara gandang. Aku mesada rombongan. Laku dandan gaya mo pesalunna pasa'na tero ma'bualu kutamuanna karambau ma'sokko bisara pasa' di mamanda buntu rengena di bebintin tana saririnna. Bayu siellena te mai kalano sangka' dulu sangka' lampana te mai lalu lampana dandan. Kumua eno bana tae kusala kudandan kubato suke tulang. Apa deni mani kusala kudandan kulenda kubato suke tulang. La kukua tu anak to kamu nene' mangana sangka' tontong dikutundan to mama'na kamu lalu nadana. Onno kana tontong papasalanna di bulukku laku baingan langan tangan langi' tedao. Tedao Puang dipoalu kaluna diposangka-sangkana bilanna ia mangka upa mangka salaga alu masero pinda lan tangan langi' dibentio mandi dao te apa. Apa gai tu kan itu mabusana na mebali. Yo. Aku benni pokokna ko kita na mebali. Mohon kepada semua pemandu wisata ya, supaya mebali duka. Weh, to mabusa to marate. Yosep, di pesta ulang tahunnya Alam Tonapa, ya betul bosku. Di Once again. Ini. Please say yes. Okay, thank you very much. Oh, di rangkaian kegiatan upacara Rambu Solo', Alam. Anggammu to tama solo' to tama tuka. Limbo saluan telu baba di to pasana telu tama sikumbone-bone. Diong te tarampang di potammuan karambau ma'songgo bisara. To tiumba matallo, to bu'tu matampu', to tiumba ulu, to bu'tu saroena minanga lambe. Patung dari almarhum, pemirsa. Anggammu to tiumba lammai tangngana tondok la lamba la kayu anak angga sitangnga silo. Mirip sekali dengan Hei! Napa tallang bulan ko dio suleng karara'mu timmeng bulo mapapa ko dio esungan makaraengmu. Pori sele pisambu'mu kalili pilo tilangi'mu allempi pada tu-datummu batanan rampa pitali kaduammu palidan maya-maya pisuling pake. Alam Tonapa, pemirsa. Apa tak sengana lam tanah di tali kaduammu tak lain lam balidanni suling bulanmu lain de palalang metamba tutu miamuli to tibantu sumbung puru nama ni kapangumpuran pau-pau. Angga karaengna te tondok. La metamba tu turun bassena tana mambasa, la meuli to tibantu sampa'na, tammuan dipamanda buntu rekke. Kumua tang la kula lammo katiumbaranna tana mambasa, belanna makamban ria. Lorangkana mentau mata lan tangngana tondok, manimpa mira tabi tarunona. Angga semberan otto muru dao te kuli'na padang. Na makamban umpasisu le situka' te mai barang apa sanda ia'na. Na ditanda balo padang tuo balo. Na ditoding rongko daenan tumbo kulau. Dipabendan dini ma'tammuan, dipatulang da' ni ma'pasa'. Na bendan pole pasa'na lepo mabulan. Na tulang da' pole tipamula. Tidak mintu terong, bos, wah, tidak bisa dihitung ini, bosku, banyak sekali. Wah, ada yang belum masuk ini dari halaman. Pokoknya tidak bisa masuk halaman semua. Dipotammuanna lepo mabulan. Dipopasa'na matali. Tidak masuk halaman semua karena dipopasa'na pintu takutnya nanti ada. Ia mala kutinti pesalunna, ia mala kurenden sangka'na, kuberu susu tama telu baba pasang lambe. La dipabendan pasa'na nene', la dipatulangna tammuanna todoro, la napopasa' inde terong maelo tanda, inde karambau sampa padisunna. Hei! Sambio santung kadiu. Sepuna alam tonapa, iya. Makassa anu ure sia. Borong-boronganni, upu' tandung-tandunganni katiumbaranna inde kanae. Belanna inde dao lalong, inde dao gayang, inde dao sarapang. Ae, aku giriki, inde randan di bulu kulaku, masule mata wae inde rangkona diraku, laku lambi' passamaya. Laku dete pa pesaru nene' nako nene'. Laku lambi' pa kadadianna, laku dete kombong kamasuliranna, laku lambi' pangidenanna, laku dete lolloanna. Hei! Inang bukunna buangin, inang tarung kena sikloloya, sendalong. Oh, jadi kita juga memberi suara, pemirsa. Tampana dao langi'. Inang barangga to paongan. Inang mesero tiku batara. Inang barangga pa'todinganna. Inang lamba sode-sodeanna. Merroro tiku tangkena, lamban tasigi wakana, merroro membalinding tama minanga. Inang balindingna dieranni, inang wakana dipelalanni. Dipelalanni tang dikaratui. Inang tampon di nene'na, inang turan to dolona, inang pangaloloan sangka', inang tuliang seleng sirendeng, inang rompo mata sangana tondok, inang salabi manda' na pangleon, inang pesalunna to untatua kadandana sangka'. Sipil to mamarakka, belum ada ini to mamarakka, bosku. Belum datang, tapi acara penerimaan tamu itu baru datang. Inang to makamban umpasitonda alukna, inang to manimpa umpasilau pesalunna. Hei! Iya. Dipangidenan, tonna la disampean rara. Hei! Pao akkan lan te tondok, pao turruko diong duri. Ambang diong Enrekang. Rokko dianggolanni, dikapataunanni, tang kande ke disumpa, ke langngan dinandean tallang, langngan disumpa lembe, kendek disae oke. Anna saliong-liong mai, samentangngana balanna, dipatarru langngan banna nene'na. Apa toda to indo'na, tang nakandera indo'na, tang naintarin dadianna, dio rina tio-tio, tontong tang mari belo'na, malusuru-suru ulunna. Hei! Bellaomi dibelerang. Rokko dipelitti parang, dio dipumpungan bendo, rokko ditingkang kakoya, dipelassa kabuaya, ia nakande indo'na, naintarin dadianna. Apa tontongpa ma'lusuru-suru ulunna, tontongpa tang mole-mole elo'na. Diangkaran makabua, dao sondong tongkonanna. Dikilangan bulaan tasak, sola nane' tangkarauan, dirembangan atena banua, dao tangnga tongkonanna nene'. Mari'timi elo'na, tang ma'rusu-rusumi rundunna. Kombongmi takkomi lan dibannean, tontong toda pesalunna, nenne' duka pangurande, te tang lindo saraka, dio batang dikalena, to dodo to kumombongna. Anna sumpu tampa rapa'na, namaempun garaganna, disembe kundai tama, ilan pa'tampukan na Ganna'mi pole garaganna, maempungmi pole tampa rapa'na, nalambi'mi tandon allu'na, nadete' kulla' kasidokanna, nalambi' tanda kadadianna. Dipasuma'dingan dao tangnga tongkonanna, diandolalannimi to ma'pakianakna, dilangka pa'taunannimi to manarangna. Rampo ussuru' ana' tang boringanna indo' to menggaraganna, ussapu boko' tang beluakanna dodo to kumombongna. Diandomi pangando langngan Puang, pesalu langngan to tumampa dao lisunna Batara Tua. Batara Palandoanmi sangka'na nene', palolloanmi pesalunna to dolo, pataranakmi Puang bassi-bassian, palolloanmi Puang ambo-amboan. Tibussanmi dao tangngana sondong, didadianmi dao limbu balana tana samba. Hei! Moka dadi rokko sali, rokko papal lummi-lummi. Dadi dao talebona, tibussan dao pussangna. Didadian susi ma'dika, ditibussanan susi ampu lembang. Be, ma'tu-ma'tu dadinna, kumanassa tibussanna. Susi galuku melambi', susi guntu' sarrang allo, kila' me'rassai bongi, memongandan nari lambe'. Sikutana ba'bana lembang, sikua pentutuan lipu, sikutana randan langi', inda anaka didadian. Bongsu to ditibussanan. Hei, anaka lalo didadian. Anaka ma'dika dikombong. Dikombong lan sulo arang. Didadian lan lindo tau. Passiri-sirinna. Malam, malam. Mata bongi. Pantaranakna padang sama tiangkaran. Passiri-sirinna lindo tau. Pantaranakna padang disesean. Passiri-sirinna tondok tua. Pantaranakna ma'dika ampu lembang. Hei! Be, kutana indo' to padadianna. Kumua inde balo didadian. Denraka te passanga indo', denraka te passanga nene', la naposanga inde balo. Apa sumu gandang to ambe'na, to ambe' pessomporanna, kumua to naria tannongki dandana sangka' to nasembe tali kulanniki mananda bisarana ganna apa bongi dadinna, nalangngan dikai dao tangngana sondong umpalola anakna. Semberan lotong ulu te mai ka'tarang lolo tau. Hei! Dialammi to nabilla'. Dikakkanan mataran dua, la dira'tasan tau ninna, la dika'tarang rambu-rambunna. Apa tang ra'ta'ka to lolona, tang tina'ka rambu-rambunna. Hei! To napapi sangkalamma'na, tenai samparayanna. Dengena to dolo. Langnganmi dikala'pa sondongna nene'. Diangkaranmi pesalunna. Tenai tampai tongna. Dira'tasan tau ninna. Dialammi kuring gallang. Panampa makaraengna. Disubakanmi ala'na sali. Situru' a'riri bosi. Anna mellao tau ninna. Situru' toda to ambe'na. Sikangkan te kali bassi. Siko kabombongan rara. Umpilei la'tara padang. Dio matallona tongkonan. Rokkona suba te kali bassi. Tanang ilona. Hei! Toke iko dio tiramban. Lipang toke kaya-kaya. Dipantana bilanganni tau ninna. Natole langngan sumu gandang. Natole kendekmi mekutana londo. Kumua upu'mo dilamun rambu-rambunna dio matallo banuanna nene'. Denmoraka passanga ambe', denmoraka passanga indo'. Apa rondong sumu gandang to lipu ambe'na rara makambang. Kumua ko buku sempang tallang tana dipedaunni. Sama mati lau sala pindang, tallang la ma'doro busuk. La marokko bubunna nene', dio kalimbuang na to dolo. Pendiolanna inde balo. Na nandikai dao tangngana sondong, kinalambi tanda naluna. Nalambi'mi pole tanda naluna. Ditumpumi mataeranna to lipu ambe'na rara makambang. Dikala'pa tampa belalanna pesalu sangka'. Nabalarang nampa silabanna sama buka. Sini tidak lancar. Disangami. Asik ini, mantap kawanku, wai. Thank you, Komandan. Salam dari Toraja. Kenapa? Hei! Ma'maloloanni to menggaraganna, ma'tendengmi dolo to kumombongna kumua sipakalola koa anak nene' tereng dei dei, mama kumanoi tereng dei dei, matindo matikara-kara. Denno upa' mamma' na bumbu lolo' matindo na impun kasalle. Kamu lolo' na iri impun kasalle masimbo darinding. Hei! Lolo' na iri angin kasalle nasimbo darinding. Pare pulu' napolobo' datte di bati bumbungan. Kasallemi pole dadinna. Lobo'mi pole garaganna. Umpentionganni alukna Puang Sabua Bangkang. Umpellalundunni sangka'na Puang Sangkayu Loli. Puang Yesu tungka sanganna. Digente' tu bimbu tama pa'dioran masallo'. Ke sumbungmi passanga ambe', ke umpu'mi passanga indo', disangami Marten Tonapa Parrangan. Betul, Pak? Marten Tonapa Parrangan. Tatande nasang betul nanti Marten, iatu Marten jo, Martin Luther tu. Dari Martin Luther. Iate Tonapa tatande duka battuananna. Iate Parrangan tang dipokada tu. Jadi, tak parallu jelaskan itu. Situru'mi mangando nene' inde sanga makaraeng. Marten Tonapa Parrangan melo diga melo garaganna. Landangna muane. Inde manarang pakkoro kolondong, pande metin tisaungan. Lolong minna gamaranna, laku kasal leban rinni. Sombo sa'dana tiponi padang, kadanna tibai. Naempunmi pole bassena rampanan kapa'. Belanna sumalong-malong tama tangngana tammuan. Ma'bekak-bekak tama lisu lembang na pasa'na tondok. Untiromi inde sangdeatanna. Untampa tau matami inde sangkapuanganna. Ine, inde baine ballo. Inde baine melo. Ma'balusu lendu' siku lan tananan pasa'. Punda lapa' barusanna lan lisu lembang na tammuan. Ma'puduk kerannomi pole Marten Tonapa Parrangan lako te simbolong mali'. Marta Rara Payung. Baine melo lan tangngana pasa'. Simbolongna lisu dengeng. Lokkonna tungga tedong. Nakua de tau tungga tedong lokkonna tu Tonapa. Dang lo lombo bene kita tedong. Pada ko melo bendan na tedong ati bantukna pamiring. Ke tang dirompo di bubunna nene' lako paorongi kurang rampanan kapa' lako pakulle ko pasulian lalo. Apa suru gandang inde sangdeatan lantaran pasa' kumua. Marten Tonapa Parrangan gela pondo pena suru gampang kapa'. Manoka na lamu timba malasu lan tangngana pasa' lamu sio makula lan tammuan di pamanta guntu rengena. Tuntu ko mata eranna nene' kupo nene'. Kala'pa ko tampa belalanna to dolo kupo tau bunga. Tasila bannang kada tang tipiak bannang, tabille belua bisara tang titepo belua. Ditumpumi mata buang manik. Dikala'pami tampa belalanna te lokko dua erana. Diindo'mi pisong sangdaun, diambe'mi biong sanglampa. Alukna parando dikabu, sangka'na bito wadiang ilo. Tidukunmi tama alukna rampanan kapa'. Unria pesalunna pasullean allo dipori manda alukna Puang. Hei! Turu-turu to mamma' lan rampanan kapa'. Rore to matindo lan pasullean allo. Mamasemi Puang dao mai tangngana langi'. Narapa-rapakimi to tumampa taro mai lisunna Batara. Dibagimi to sangrangkana, ditage-tageranni to pantan tarunona. Ke sondami passanga indo', ke sondami passanga ambe'. Disangami. Disangami ambe'na Sobon, ba'tu maluti dikua Pong Sobon. Hei! Pong Sobon Tarang Bu'tu. Tonapa masuli' dadi. Mana untintingi dindi buntu, tande ulla'pa-la'pai tanete. Napalilingi basse dipilei langsa, napalimbu balana ditonno bua tasak. Langnganmi tokon tang damma'na te tondok, kapala lembang tungkasanganna susi tule. Manarang untokon tondok, tande umbose pangleon, napokendek burana padang, napolangngan tallu lolona, sola patang tawangenna. Nasumbung omi pole mali'na, napaliling omi pole pesalunna, dipilei langsa omi sussarea sarro tau kamban, papalumpunanna sarro bulo mapapa, unnisungna kalelean, o'ko'na tipo di padang, digente' sussarea sarro tau kamban, langngan omi anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, tonna kalebu patondok. Na dipa'dua bure mayang, na disese arrusan padang di Toraya, na bendan Toraya Utara, tontong bangsia napilei langsa te mai tau kamban buda. Tontong DPR. Koe! Matua indukku, banu kalolona. Tontong makamban pesalu dio batang di kalena manimpa te tangan lindo saraka. Tang mekata'ka umpasitonda alukna, umpemangsang bisaranna. Tang mekata'ka unnindo bungana gau'. Tang mekaboyo unnambe' layu lamba' na dandan palelean. Tang mekata'ka melo ambun lan rante karua. Tang mekaboyo metali-tali pulu lan tandung kalonaran. Tang mekata'ka unnindo bungana tedong. Tang mekaboyo ussalanan te mai tokona laki. Langnganmi matua induk, kendekmi banu kalolongan. Ke sumbung omi passanga indo' sola passanga ambe'. Disangami nene'na Saman. Disanga nene'na Saman ba'tu dikua Ne' Dewan do mentiro tiku. Sokandea tai langi' te dao pao, anunna boran tinaran nao sea kumba di roto-rotona. Nambola rekke toring na sea rekke talebong. Na inde lalong, na inde gayang te tu'tun di sunga' naranduk mi gumelo lendong dao tangngana sondong nenne'mi. Unnelo masapi dao limbu balana tangngana samba, belanna mangimpulu pampa te sakiunnanga, mangimpabalian te rammu ma'posanga-sanga. Mangimpabalian lambuana. Mangimpulu pampang lan atena. Tontongmi dipasitarara pedan pito tiang, dipasingko tamba tulakang, dilando lalanni pedan pito tiang. Dilangka pa'tauran ditamba tolakang, ditua barra tama batang di kalena, ditongka kinande tama tondon to batangna, dilando lalanni pa'dampian to masaki. Apa tamba pa'tong inde pedan pito tiang. Tang sipanta tara-tara mo inde tamba tolakang. Disuromi pesalu nene', kumua la dilando lalanni indo' belo padang, indo' belo tumbang, daya ulunna langi'. La dilingka pa'taunanni to dipoda tubu aenni, daya karopongna to paonganan sikambi' pedan pito tiang. Apa subuganna lan pesalunna kumua, mambelamo tondokmu, tang dibori'mo mata kalambanan. Lumokko-mokko musuru' ala taboringanna dandana sangka' musabu boko tang belo. Musuru' aluk mellau langi'. Onnora kaluna tallu lolona sangka'na patang tauninna. Upu disuru'mi alukna tallu lolona sola sangka'na patang tauninna. Ke denni nalendai, ke denni nasala nadandan, ke denni natengkai kalo', ke denni nalamban pasala uma. Siria pengkalossoran, sisaladar pengkadiongan, lako nene' naponene', lako padanna ma'rupa tau, onno waraka langngan Puang dao tangngana langi'. Nalambi'mi pole tandana allu'na pura kadona tonna dadi. Nadete'mi pole pekayona tonna ditibussangan. Digente' lonto buno'na, sola lampaka pelelenna. Wee! Ka'tu angin natambuk ronta darinding na paribatang. Simanta mambelami bannang penaanna. Mellaomi taruku bulaanna unggalendo issong lipata. Mellaomi lolo sukan daurena umpasarro bombongan kallang. Songka ia barana'na, tibambang ia lamba'na, songka onno ia kalangi', tibambang ullalla batara, songka rokko kalambunan, tibambang rokko matampu' panglellengna Puang passembangna to tumampata. Sanda tumangi' banua nene'na dandan sidan tongkonan to dolona. Sanda tumangi' rara bukonna dandan sidan rara makambanna. Tama duka komi live-na lan tonapa. Oh. Papada saling tama mi namanya itu, bosku. Alan masuk di live kita. Mapatakan siolanan kumua la tapanglola. Ba nada'na tongkonan. La tatontong la taura' borisan rindingna nene' manganna sangka'. La manda'pa la tapasiria, balla malassu sangka'na to makula', belanna allo sirerung palattanganna tondok. Koe! Masakke taruk bulanna, masakke toda te lalong mamma' lan ada'na to makula'. Makambang pangandona ungkampai re'dena kurin, unningkoi te mai pesalu sanda kasalle. Nariatannomi pole kada rapa', masakke madarinding nasaladangmi sabunganna, diangkaranmi kada balo', ditumpulumi to dipoambe'na rara makamban, dikala'pami to dipoambe'na buku tang sipeaderan, umbille beluaka ada'na nene' usila bannang bayunna tongkonan. Ditandami kalandona sangka' todingmi layuk lamba'na dandang palelean, alukna rante kalua' sangka'na tandung kalonaran. Alukna barata narang, sangka'na barata langngan. Tamu kupokada itu barata tau. Saba' nagagaimi alukta tu pokada itu barata tau. Jadi iamto kukuai barata narang, ba'tu barata langngan. Koe! Dipaliling lantang taula', diparimpu barung-barung datu, dipabendan lakkean dierong, dipatulang da'sari gandi karang, dipalendan lantang dipesissing tungga'. Dipatulang da' bellallunan, dibembi susi gannarang, la dibelo gayang, la dirompo ma, la dibelo sanda pareanna tongkonan, la nanai tingkembong ballaran nampa' tang sala suka, la nanai kumarara karantean tuyu di borong tallu, la nanai ma'dika disaladang todingna ballaran nampa' tammuanna lepongan bulan kebendanni kasirampunan. Koe! Dilando lalanni bukunna padang. Dilangka pa'taunanni kumila' kalle-kallean. Dilando lalanni tarungko malia', diberu susu kutama te. Randan pamisakanna pasang lambe. Mangka nariak la situru', la diniung pabendan te kalandona sangka'. Koe! Daya balo' siosso'mu simbuang batu tungkasanganna. Susiko nene'mu manarang untanan lamba' umpabendan karuaya unnoso sendana toding. Mutananni balo' tang malusa, muosokke paraya tang larempo. Muosok tang marapo, mutanan tang malayu, bendan la sumpu di langi', tulang da' la sipuli lino. La muni manda' iko taruk bulanna, la muni bintin iko lolos gandaurena. Manda' la sipajong lisunna pala', bintin la sipai dalan se'ponna kalepa, tang la sipai risang angin bembuntunna, tang la sipasimbuang darinding mentanetena, tallang sitoe lima, malabu sisabu lempek. Iamo bannang sirananna, mutanan balona bukunna padang, mangka muberu susu, mupasitanang pamuntu tattibe, mupasiosok manikiriri. Denno pada mengkalaka pamuntummu, natuolangan manikiriri. Mengkalaka la manda' lantang tondok, la tuolangan tondok lasu puli langi'. Pudi lando lalanni pole temo. Inde tero lambi, kanae la kukarabui. Mangka kulalan lalanna, mangka kuboi katimbaranna, la kulambi'mo pessalunna. Koe tandira pasanne, lantona bulu bati'na pongke kumorro turiangna pundu sarae. Ikomo tero lantona bulu, disindingan bamba iko la nene' diponene'. La siindo' parandena sangka', la siambe' tadang matoto'na, la dipokan dirapasang, la dipokarepe pesalu kasalle. Koe la umposangkinan simbuang matua induk, la umposokan bangkarurungan. Na matua induk taruk bulanna, na bangkarurungan lolos gandaurena. Na matua induk mintu' tau la tondok. Na bangkarurungan angga tau mata lalli mangkadetari. Matua induk mangkada, matua induk rokko angkoro, matua induk okoranna. Tontong la malambe sunga' ra'dang. La masuk kita. Takia pamali, ke sonda teke basi. Leto-leto isinta, massalu bura-bura. Kengko mintu' taruk bulanna, kengko tau di tangga tondok, la sangsa' di pola, kata mai. la situru' maririnna bali, la situru' lelena punti. Puntina te mai matua tana, matua langi', matua ke bedani ara'na. Balakang dulu. Baik. Pe'salunna. Kalau sangka. Makamban duka ko dipoparandang matoto' dipotanding darapasa. Manimpa ko dipoparande tang beluakan. Apa ke dio bambana lu dio parang diala. Perempuan matoto' ko dio salah sa'ratunna, salah sa'ratu. Ke langnganni bendan katongananna karaengna parang diala. Katongananna ia tu balian. Bu, ia na diperoki salah sa'ratu, balian dinere joto erang, na dibelese ke berang salah sa. Dina matampuna lepongan bulan, dipatuara dio kalotoan kulla', maluangan, dipampang sore-sore, pampang maluangan ranti kalua', pampang sore-sore tandung kalonaran, sore-sore sumapuran dalan, maluangan sumarring bone-bone. Sumapuran rekke ulunna langi', sumarring bone-bone, so diparitini naminanga, pako mata lo matampu'. Den naupa taru bulanna, mupantan maluang bating, mupantan karangan siratuan. Maluang bating tengka kede', maluang bating okor. Osokan raka sabulo, maluang bating batangan, maluang bating buangan kara. Den naupa. Nalambi' tanda nalu, nabendan nalu lah balakang dulu. Muparadua pelelemmu. Kamu mintu' to maluang batu batengmi. Sindo' pesalu kambi' simbangan dongan. Ada'na nene', kayu kalo dio natondok lamba' lainna pangaleo. Sokko, sokko. Sokko. Hei, tang mampasokko matata. Tang tua langngan laratan duna, tang tarangga kasero-sero. Tedong sindo' matan papatuina. Tedong sindo' maluangan batu batengna. Tontong ma'tannun-tannun sanda papatu. Sombo opi anna lalong, kendek opi anna gayang. Opi namena tuti umba'na, kendek opi nakumanassaka tanda bu'tunna. Napomanda' rokkoan korong, napobintin te mai sedanan rannu, te mai taman di baroko. Onnoraka napomanda' te mai to ma'rampanan kapa', napobintin te mai pa'sullean allo. Tang la marotoi bombang, tang la tu'te daunna. Tedong sindo' bunga' dipolalan kasalle. Nalando lalanni ade' babu solong rokko padang di Rano. Nalingka pa'taunanni ade' inde datu muane dai mai ulunna salu. Sau' engkona minanga lambe'. Sokko mebali tungka sanganna. Umpulu sanda makamban, urrambu sanda sugi'na. Saleko. Koe pa'pasusunna bintoeng pantaranakna ratu langi'. Tedong mamma' lan sale mutikemmo, tedong matindo lan gaun kumarara. Tedong todingna to manurun di langi', tedong tandana to losson di batara. Tedong sisaladan tando bulanna tongkonan layuk, tedong singko' bia' borrongna esungan pa'kalandoan sugi'. Tanda tasikna te mai to ditingara tungka' toding bulanna te mai to dimantan bulanna. Tanda tasikna te mai to tang disirantea. Gampi ia paonganan linggi la pasambolangi. Tanda tasikna mendao sugi', tanda toding bulanna menta'ding. Sindo' pesalu kasalena Puang, mamata kalimbuang boba, ma'sulo kalimbubu tana sore-sore. Koe! Sulo parrang singko', sulona Puang rekke ulunna langi'. Sulo parrang so tiparereki minanga, sulo parrang matallo matampu'. Na mintu' taruk bulanna, rampa-rampa sala tammu-tammuan tontong sitammu kalimbuang boba mata wai tang sore-sore. Anna tontong limbung ponno saluran tikurandan na tondokna. Nanai bubun tang mati turunan tang mere-mere. Turunan ditanai tontong ponno bubun dibembore tontong. Iamo tontong singko' di tau suli, na tontong makamban dipakangkan sangka', tontong la sombo. Sombo rupanna makamban saleko lan tangngana tondok, oke, mintu' saleko. La tumoko. Iko sambo sarongna tedong bintoenan. Iko la mapa mandakna tongkonanna nene'. La sido'ko pesalu bubungan bintinna to dipotau bunga. Te dao tongkonan nanai manda' te tana lindo saraka. La manda' papa ma'na, la bintin sambo boko'na. La nanai manda' matindo to ma'rapu tallang, la nanai bintin sikamali' to kombong kumarara. La nanai manda' mamma' baka bua, la nanai bintin matindo. Bito diang gilo. Pangarampunan na eana, na manda' papan. Eana sanda makamban. Kae tontong manda' tang lendu' sau' te mai pesalu nene'. Lotong boko'. La sindo' te mai to singko' pesalu manda' umpapai kada tondok. Unningko'i te mai kada rapa'na sambo sarongna ulelean lan lipu mangka ditarik ke bendan dibalakang duku' ke tulang da'i lempo bumarang. Bonga. Sangaparayako, saleko sangaparayako, lotong boko'. Diposolo sondong lan tongkonan layuk. Dipobia parrang lan esungan pa'kalandoan. Dipasirondong tangngaran layuk. Dipasiindo' bate sumpu di langi'. Dipasirondong simbuang layuk lan rante kalua'. Dipasisalaran tombi saratu' ilan tandung kalonaran. Ke bendanni kalandona sangka' layuk lamba'na dandan palelean. Papa bato. Todi liling kide batu dudung bindan. Todi ulanna te mai umpu'na rara makamban. Tedong siindo' tinti'na rara buku. Tedong siambe' la'pa-la'pana buku tang sidiaderan. Iamo ungkambi' kada disedan sarong. Iamo ningko' bisara ditoke tambani baka. Ungkambi' pesalunna to sangka' taralolo, unningko' sangka'na to sangpetonian. Na manda' te mai umpu'na rara makamban, na bintin te mai pamakinna buku tang sipeaderan. Todina te mai pamakinna rara makamban, makamban pekamben lan tongkonan, ke dua akan duku ke tulang kayu komungan. Apa to? Donga. Tedong ma'lila tabang. Tedong ma'kanuku lia pana'. Tedong ma'kanuku bangle. Tedong ma'tanduku lia pana'. Tedong disindingan to ma'ulu tengnge'. Tedong nasindoran te mai to ma'kondong alliu. Tedong saladanna te mai rompo mata sikana tondok. Dilandolanni tama pangngala' tamman, dilingka pa'taunanni tama kurra manapa. Tedong tang dibibe illongna, tang dikalekei rumbu-rumbuna. Tedong manda' lan pangngala' tamman, iapi nadilandolanni, ke denni to ma'ulu tengnge', ke denni to ma'kondongan. Nasalanan, nasara sa'bi Puang lan tangngana langi', susi te lalong do. Wah, mati lampu, guys. Mati ki. Denno upa' na manda' sedan rannu, pendua pentallu memparangka. Leman John. Manda' nenne' tallannoi, langannoi, nenne' manda' disedan rannu. Anoa, tang kutandai tanda bu'tumu. Sanang. Apa pale ri kumpegaran tentialing kumua umporara kuade rarana. Tedongna to kata. Koe tedong makianakan lan pangngala' tamman. Tedong papatuina lan kurra manapa. Tedong tang kasero-sero. Tedong tang pingu-pingu. Tedong malolo borisanna. Tedong papatu, patu borongna. Malolo borisanna lan pangngala' tamman. Rindingi pangngala' tamman. Rompona kurra manapa. Dilandolananniko la dipopesalu rompo tondok. Dilangka pa'taunanniko la dibalean sangka'na ba'ba malembong. Na manda' rompona tondok na bintin sulu'na pangaleo. Sambo. Tedong ma'kuli' dua kuli', ma'bulu dua bangko. Tedong siindo' pesalu pengkalossoran, tedong sisalaran pengkadiongan. Tedong la tanai tuara langngan Puang. La siindo' pengkalosso'ta lako padanta ma'rupa tau. La kukua te dao lalong, te dao saungan la te lambun. La tengka tedongmo tama rante kalua'. La lamban koli-koli rara'mo tama tandung kalonaran. La ma'lopi bulaanmo tama kalandona sangka'. Lako kamu mintu' sola nasang, ke denni napakundun karanna, ke denni napatande nuaka uleleanna, ke denni nama'kaiko-iko, ke denni nama'katodo-todo, ke dengko naparossoina, ke dengko napasoyang sumanga'. Indemo tedong la siria pengkalosso. Sumbung pudukna bali datunna to balu, sumbung pudukna anakna Tamba Gayang. Kamu mintu' rapu tallang, kamu mintu' tau kambang buda lan tangngana tondok. Ke denni sangka'na lembang. La kukua, indemo ma'ballaran pala' mole tanda tinala la siria pengkalossorang. La mipagarri' ke denni lindo salanga. La misa tanda malingna, namakambang digente' masero pindan, lalan pesalunna kalandona sangka'. La kukua kutolepa, la mipagarri' ke den malingna, la miselasa lalong ke den tondon salana, te dao lalong mamma', dao te tongkonan marassan dipandan larra pasa. Masiang sambo raka mirangi, silakan kami kayo. Dadi kupasirian pengkalossorang tu ke denni karanna sala lako kamu. Sia ke denni tengkana tang bapakku, lalan raraku, lalan tondok. Iamo to nina mangka mibali mipagarri' mite sulu'mi do to, to matuangki do. Dadi na maringan mempo. La kulambi' pesalunna baine bendan paloloan. Belanna te dio masipolo mane ki bali datunna, te dio lokkon loe rara sangsamban sangayokana. Tuara urande pesalu melona. Unnangkaran kalandona sangka', nalando lalanni tanda tasikna, kumua inde baine sonda nalalong. Inde diong simbolong manik solonna te ma'dika. Nalando lalanni balandakinna tedong. Nalangka pa'tau sura' maserona tingayo boko'na karambau. Tanda tasikna, kumua tang rempo la kada nene', manda' la pesalu to dolo. Denna upa' mupaupa', iko lalong, ke membulean ko lako ke dako', ke sumbui langngan lalokna alukmu. Mintu' saki unnanga' jio rapu talangmu, ondong raka jio te bali datummu, la mutuang dolo masau', namakamban la sullemu ambe'. La kupatorromo passanga ambe', la kupalidanmo passanga indo'. Mangkamo takambio santung sangarara'na. Mangkamo tako'bi' ri tibulan pa'gantianan makaraengna. Inde pa'gantianan mangka tapaliling bontong, tapalimbu balana. La disangamo. Lalong kilangna Pong Solara lindo tau. Tona pondongna sangtiang karang. Tallu silong mengkala tiku pasang lambe tiran dalele. Apa dengko mani to tama tuka' to tama soto' dua taki to mambuke sumaselle patomali murampo balutu to. Mutesse gundang ma'nana ke denni. Esu. Napotirang bidang sangka' napolipang mita mita torona, itu dipatorona itu kono raka nalipang mita bulan. Natiramban dana sangka', natiramban tondok, kono natiramban tallu bulinna sola apana taunina. La dipasisuru' molindo salam, naimbai ko sambu bolongna nene'. Tanda ma'pakilala. Apa tontong ko mani palutu tontong. La mangipulu pampang Puang do tatunna langi'. Mulilinan parraka lako matallo, pitu tangkana-kana rokko kabotoan kulla. Tang sikita pandagara lan tangngana tondok. Battuanna, tang marendeki tullutu bendanna pangkadi bolong. Ian tamane bendan, la napakilala piki ambe', belanna den te ambe'ta lan tondok, den ambe'ta lan kaparentan, den ambe'ta lan kapekalukan. Ia la tanai rokko balaran ampa'na, ke dengki sisala tindo. Tae' tamadi la siseru betti. Tae' tamadi la sirumbu taluna. La rokko kia balaran ampa'na te ambe' lan tondok, ambe' lan kapekalukan, ambe' lan kaparentan. Nasila bannang kada bala, nabili welloka bisara mapato. Tasule salipapan, tasumpu lolokna tamabeluakan, napassakki Puang tama sakke sola nasang umbate. Ke dipabendan di aluk Puang, ke diambo batang-batang di sukaran aluk. Parandang matoto lante aluk lante kalua, la sipalapa kiang ke mairi. Lana mari den singari tuo. Buda tondok kuni male, Belanna buda tondok kulese te kulonda-londa kuninda aga' manarang. Na buda tondok kutiro manassa tu ma'pandita ma'kebaktian natutu kulambu tau pira sidoni. Mudah-mudahan na ta'sende lempo tu ma'kebaktian tu ma'pandita natutu kulambu tau pira na ma'sidoni. Buda lako tondokna tau to. Mudah-mudahan na ta'inde lempo. Yo, kurre sumanga'. Ianna den ma'khotbah tu ma'pandita. La siparapa tongki sola nasang. Nasattu siari la tani siumpu Puang. Na mangkobo to tamane poko' isenga. Tedong ma'lulu bau lalu. Karambau ma'songgo bisara. Mangka kusaladan tang la madiong ba'teng moko dipasirenden tama te rante kalua'. Tang la patolo-tolo mo kalungkumu lako mentau mata. Tang la pakadang mo tandukmu lako mintu' semberan lotong ngolu. Apa denko mani'na rumbu kanukunna, denko mani'na kadang tandukna. La kukua pepesanna nene', la mupepedan pitu masaki, la mupotamba tolaka. Apa denni mani ibanna sibalayanna jo kalemu. Muposangkangmi lan te lili'na pandari bolong. Digenteki matena lese tedong. Kutole pa, lan popedampi pake denko minalaga, ba'tu naka kalungkung tandukna. Apa denni mani lalanna, taposangkangmi, disangki matena lese tedong, tang la ussenangki rannunta, tamaria sola nasang. Ma'pentallunna, ma'pennapa'na. Ke dengki kapa'dian, tadian paruru. Kupalaku massemi tu kamu parurunna, la mipasule. Tadi pokadamo ke dengkomi tu angga'i keso tau ke sirondongkomi to mikokoi kantongna. Oh, dengkomi mbai tu miala kalenanna tania pammi mibela ku banua na tumang tu senga'na jo banua. Disangaki ate lang loli tu tama sidikkanan, saba' iamo ma'iringna dini siumpu lan Toraya te sidikkanan jong kabutuhan kulla. La kukuamo, la kupopematu kantun, la kupopemamba pararung. Inde pa'gantiananna, inde sanga marendengna. La dipolulian ke denni kasirampuanna. La disangamo lalong kilana bosolo ara lindo tau. Tona palondongna sanga tiangkaran. Tallu silolok bengkala tiku pasanga lambe tiran dalelena. Pura kakana disedan sarong. Mabuso parempa ada kami sana ditoke tambane maka. Silakan video. Iyato pebali, iyato pebalitta lako padanta ma'rupa tau. La mebali komi lako nene'ta. Masiang sambu uraka kada disedan sarong. Mabuso parempa ada kami. Maka, silakan video. Iyamo mairekan na telo luangan na Puang Matua. Pesalu nene' panganna nene', mamasena Puang majodo batang di kalena to dolo kapuanganta. Nanna batu silambi', taloni tang bali tindo. La kukua masiang sambu kata matalinga duammi, mabuso parempa kata masuling bulammi. Silakan video. Puang e. Mentiro lumba moko merokko te rante kalua', memata lumele moko merokko te tandung kalonarang. Salana mo kalindo masakke, sabo mo kan kulla madarinding. Kirunduna pulo isumpulo na mabeluakan. Kiubu pendaunanna, napessani siang. Napokendeki purana padang, napolang lupa na papa na umani. Kamu anak-anak tanpa gayang, tangala mesoya mo tiambe pesompuanmi. Inde bolindo sada lino la tedong ma'buah. La napokinaloi lalan buntunna mali, la napoboko bali lambanan tane te kaboro. Denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya. Anta masakke mai baru dindin sola nasang. Ke denni kusala kudandan, ke denni kulenda kubato kusuki bulan. Inde na balarang bala. Pakaboro'na kamu nene'ku, mambe'ku sola nasang. Kuanna nene'komi ada'ina. Kupalolongi miraminna, kupotonni kaluku, naolong tampa kundu natibasse tampa kalu bamban, nakada balo, tontong karena batu silambi'. Pada muto kurre sumanga', akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam penuh damai dan sejahtera bagi kita semua. Shalom. Om Santi, Santi, Santi. Salama' sitammu mali, baik masih mengatakan Puang untuk sakit. Gung. Kamu mau ke mana? Maka di mana kalau dosa apa? De, maballo. Tedongna Bapak Nel sola mintu' anakmi. Tedongna Bapak Nel sola mintu' anakmi. La dipotadi na napasang de dipobana na matoto. La dipoparete. Napekutananni mani nene' to lolota. Maleso mani to dipobunga dadi. Kumua apa sanganna telomu, to napa? La disanga, nakua lola' disanga Maballo. Apa belanna maballo tu anakna bitun nalli. Yo. La disanga Lalong Kilana Lullung Langi'. Yo. Pulu' Lalong Kilana Lullung Langi'. Jadi disanga Pulu' Lalong Kilana Lullung Langi'. Iate saleko, dapa' mialai tu saleko, iatu pira'na la mialai to. Belanna iate saleko, la marasangki' kumande, mi marasang tanni tu la tapalaka'na lako te sanganna te saleko. Pada tanni simisa, tu kamu nenekku. Lako apa ku sue te misiluku, nalili tu sepu mi te pamando lalu lamanna. Sola nasang. Jadi pada tanni simisa, la patolo lan tu tandana. Iatu pulu' tu sengana la mialai moto. Ya. La kusorong lako kamu ambe' sola nasang la tondok, la mipakaboro' miki tu bulan padang. Bisa mo mialai to tu tedong tu. Lako apa mi male jomai nalai tu tandana, la kusorong lako ambe', napasundunni tu to mala. Marassan komi tandunni te sanganna lan, na nene' dipalaka simisa tu sanganna te tedong lan te. Kusorong musule te. Kusorong musule te ada'. Lako kamu ambe' sola nasang. Bai la kupabunga' tongkon mamo te salekona adingku, Bapak Neil. Bamira to? Batu salekona Bapak Neil. Bapak mai, Mas Boy. Nah, kusua mainan di sana, Bapak di lete. Bisa ki boleh, ana dia bisa mainan di Bapak di lete. Lalu mami Boy, no kamale. Ayo. Coba kada renden nih, male kita tak main. Oh, susi puangna tele sanda turu'na. Le. Susi puangna sanda turu'na. Yo. La mitananni duka talinga duammi, la mipalianni duka suling pa'perangimmi, kamu lalo mamma' lan kalando nasangka. Inde salekona Lola, salekona Papa Nail. Aku deh juga sih sibuk, gue tidak mau main apa kayak sibuk atau pasal itu sih. Yo, sama sibuk atau ada beda nama, ada barang itu sibuk lagi, sibuk atau. Iya, iya, iya. La mitananni talinga duammi, la mipalianni suling pa'perangimmi. Kumua denno pa, denno pa inde mangka disila bannang, inde disila nane tangkawan. Na umpopatu-patu barungna. Matasak. Adi iatu dona lu jona Lola to. Iatu langi' kalua'na manarang nene'na Neil to. Ianna lan passikolan, ianna den profesor, ianna ma'iringanna passikolan profesor. Tamo, ianna tentara to jenderal bintang lima susi Jenderal Sudirman. Oh, iri nama ianna tu kita massikola na tangiana tentara ta profesor, iamo ma'iringanna to. Bamba sumpunnamo manarang. Dadi kutole pa. Saleko masura'na mentiro tiku, bintoen tasakna Pasang Lambe. Iate adikku Lola, inang bintangnya Pasang Lambe. Oke, baik. Saleko masura'na mentiro tiku, bintoen tasakna Pasang Lambe. Suroara lino tau langi' kalua'na manarang todo Matasak. Amin, amin. Lagi, ya, kau nenek kau ditanda bisa te. Kono apa kesibukan, kono apa kita ditanda bisa te. Pada aku bawa mati ke aku nenekku. La mitanda bisa. Telona Komandan Rindi matoto'na lidana kila' jo padang di Papua dina. Oi, mira Pak Polisi to. Kumua inde mendelokna lepa-lepa tana tangga leku. Oh. Lain to, betul to. Tapi nenek tana oto bela. Ya. Di pasajir berapa tu? Beli. Yo. Den duka tu iate tominaa jo misa' pa'dao tarung pangngarungan, na bajori tominaa duka te. Iatu pa'dao tarung pangngarungan, ia ungkambi'i rotona tu Tongkonan Kada. Jadi sekretaris umum Tongkonan Kada, sanga Torajan. Oh. Iate Jordin, tominaa pangulu kadanna Pemuda Pancasila Toraja Utara. Oh. Jadi, ma'din mitanu nandako te, sola dua komite, ma'din duka. Sola te ambe' nenekku sola nasang. Lagi ini datang bro, do alang, pengkilalai to passama mini, na ma'din dibenan inde te. Tutang dipakena badina. Kamu lalong turu tu to mamma' dao te. Tangngana so'dong digente', dipandan lan kalandona sangka' lan rapasan. Inde tirongna ambe'na Saman. Matius Sampe Lalo. Manarang dio uluan pande di Tarana. Kombong katongananna nenne' umbulang kaisunganna, denno upa' nasalang-alanganna, na nenne' sipembulianan te mai sambarana, unnala tonglona pangka', unnisungna kalelean. Inde tedong napomali' susi te bunga' balo'mi Sobon. Indo'na Saman. Inde mangka na lingka pa'taunanni, mangka napilei langsa', mangka natonno ua matasa' dio ba'bana lembang dio pentutuan lipu. Ullandolaanni ba'bana lembang, nenne' nabille belua. Napopentondon-tondon. Nenne' namantallu langngan. Na nenne' umpilei melo tedong. Nalimbung pole inde melo tanda-tandana. Inde saleko masura'. Nakua biasa disanga panglima, biasa menarangi, bapak disanga panglima. Apa la disanga saleko doti langi'na lindo tau, kalimbuang sugi'na Sesean. Datu matasaka tiranda lelena. Kutolepa. Saleko doti langi'na lindo tau, kalimbuang sugi'na Sesean. Matasak madatu tiranda lelena. Matasak madatu tiranda lelena. Pelisunne pala' petalu tu metalu. Lipatengkang itu, oh, namu kuntaru. Iya. Iya. Ta mangka bisa apa kumande tamane polong paliling ke mangka disangai. Le. Le, kami sabar kami tu malah, aku apa ta apa gitu itu. Iya. Dako apa tu pagi dulu? Oh, iya. Sebukuman aku no dako teke ni. Tabe, nene pinara pau noto disanganna te terona ne polisi. Mangka muko bukana nina aku mau na parindingi nina nakila dio padang di Papua. Oh, susi bangsia nene'na tama tibendol. Na empa mendelona lepa-lepa. Misalnya itu komentiri di santo talu. Weh, mantap, boy. Weh, boy dilawan, pemirsa. Di Solomenani nampa di letena. Bagaimana? Sudah sembuh? Wah, sudah sembuh, boy, pemirsa. Weh, keren. Keren, babina, boy, weh. Weh, mentira-tiku. Wah, luar biasa. Oke. Pak polisi. Oh. Pakai kacamata dulu, boy. Weh, mantap. Mantap memang, boy. Weh. Keren. Weh. Tae' na tibendol. Tontong masakke lan mamasena ko, sia pangarondongna to tumampa, sia manda' ate mai bassena nene'. Di Lempo Sesean, ya, betul, bosku. Di Lempo Sesean ini. Lagi pangkuan sama kakek ini, pemirsa. Weh. Tanah direken. Luar biasa. Di damma ma susi ko, damma ma tae reken di ko. Pangkuan sama kakek, kasih minum-minum dulu kakek. Weh. Yo. Live ini. Yo, ya te, terona ne polisi. Lami perangi. Na parampanni te siulu'ku, Pak Daud Arung Pangarungan, ba'tu nde'na Arung, Sekretaris Umum Tongkonan Kada. Kukua, tabe' tangngana langi', siman lisunna pangleon. Tabe' inde dao, lalong siosso' bida situran dadi. Tabe' te dao, to sangpetoniangku. Bunga'na aku mentama te pangrampasan alukna rampe matampu' sangka'na kabotoan kulla'. Langnganna umpamulende mali'ku. Tutunna'i rampo umba inde iara'na penaangku. Kukua la langngan pai tangngana langi'. La urreten painde dusseng-dusseng. Dusseng-dussenna to natampe kakanna. Rintinna inde to natampe to ma'doloanna. Koe larung kue. Tommu umposoe pasoemu, tommu umpo Mendadikanmo rupa parupammu. Mubiringi-biringina' ke malena', musalalanna', mutiro-tirona', muendekanna' ke tallannona'. Muteteanna' liang lamban, muendekanna' dio batu sikolong. Denno'ko iko to dakaammu dolo. Kenna moronganna duka susi angku endai inde langngan langi'. Angku paruminin kaleku kusitammu Puang di Matua te dao to palombungan, angku pekutananni inde katuoan suga. Bua dika dipatumbah tenrika la diapa. Kenna moronganna duka susi angku posinde kaleku lako kalelean dauran kasitammuanna wai tanggana-gana. Iamoto da kukilalai tento kupolan iara tolan ba'tu batengku. Kenna upa' dipoupa' te inde anak budadian bingsu mukianakan sola te tampa rapatanna. Tontong nakilalai kasiuluranta ento misa' to sampe. Lalangnganna' kudika urroto inde karae'na anakta. Tanda malina lako batang dikalemu. Sondana panglolloammu. La urroto inde bangona. Iate terona adingku ne polisi, la kusanai balo' mangngarranna lindo tau. Bunta makaise'na randan kale. Rinding kila' mengkalatiku. Kutolepa balo' mangngarranna lindo tau. Bunta makaise'na randan kale. Rinding kila' mengkalatiku. Yo. Di tas kayaknya. Aman, aman. Oke, terima kasih. Bisa sambil, Pak Kadis, sambil yang lain dikerjakan. Sambil disiapkan yang lain, Pak Kadis. Itu lebih alan, apa lama ini? Pendek, betul ini, pendek itu terus. Yo, marasa sero te, boro-boro tongkon. Jadi kita ketemu ulang kali kita ta paduli. Nah, buku duka ya, ta buku duka ngasarai. Yo, karinganan ko kali ini. Saya di kepala. Tabe' lako kita mintu' saurang rasa lembu, pamanda runtu rene na inde rara makambang buku tang siaderan. Ia te teona siulu'ku to balu. La disangai pampang langi'na lindo tau. Balo mangngarranna parande matoto', pasang lambe', mata bongi rante bulaan torro maratu. Silele komi mekayo. Kurre sumanga'. Jadi, ini do tasangana telomi. Lami pura langan ko be berapa. Pampang langi'na lindo tau. Balo mangngarran parande matoto'na pasang lambe'. Mata bongi rante bulaan torro maratu. Telo pa maratu itu rara. Dapat pa tedongna mama. Terang. Terang. Mari kata tumina, tumina. Maju ni. Ini Pak Nani te tallu, Pak. Tedongna muane ballo bisa. Oh, yo, patarasi ka itu lai banda tamarate tu pokon. Ya. Patarasi sendiri dulu to, sebelum balik kita mane. Ya, patarasi sendiri itu dah apa tamane. Ya, tolong dong. Tidak, nanti dibagi di sini. Ya, tolong kali kita apa tamane sampai. Lampu betul. Oh, belum bukan. Di sini. Bisa ya, macam mana? Iya. Iya, jalan, jalan, jalan. Lucu, lucu, kerennya mertuanya. Ya, betul, bosku. Di orang tuanya Alan Tonapa ini atau almarhum Pong Sobon di Lempo. Uci, Uci. Terima kasih, bosku, sudah bersedekah. Kurre sumanga' buda-buda. Salam dari Toraja. Untuk salam NTB, wah, terima kasih NTB. Salam dari Toraja, bosku, semoga sehat semua, selalu diberkati, dan semua pemirsa yang sudah bergabung. Salam dari Toraja. Hari ini kita di ritual adat Rambu Solo' almarhum Pong Sobon di Lempo, Toraja Utara ini, pemirsa. Hari ini sudah memasuki acara ma'tammu tedong atau ma'rampung tedong. Jadi semua kerbau-kerbau dikasih gelar dan dikumpulkan di dalam halaman. Sudah hampir selesai ini untuk prosesi adat ma'tammu tedong. Nah, ini masih ada di dalam halaman ini. Saleko-saleko dan bunga lotong boko. Jadi semua kerbau-kerbau mahal ini masih ada di dalam halaman ini, pemirsa. Wow. Kita spill sampai ke sana. Salam lako Tomina. Oke. Weh, mantap. Kandaku dari Tongkonan Kada dari Makale. Weh. Terima kasih, kandaku. Semoga sehat semua. Selalu diberkati, bosku. Kita bersama Pak Ketua ini, Pak Samarumbun. Noviani. Fokus di tedong, ya. Ini tedong mahal semua ini, guys. Weh. Tidak main-main ini, harga ratusan juta ini, guys. Weh. Sultan. Semua ini, weh. Luar biasa. Kapan menerima tamu? Menerima tamu tanggal 26 kayaknya. Ada di jadwal itu ada 2 hari penerimaan tamu. Saya kurang ingat. Sepertinya tanggal 26 sampai 27. Iya. Kalau tidak salah ingat. Iya, bosku. Masih dalam rangkaian prosesi adat ma'tammu tedong ini, pemirsa. Kita sudah sampai di pemberian nama gelar. Jadi semua kerbau-kerbau ini, bonga-bonga ini dan balian dikasih nama gelar. Wah, mantap sekali. Ritual di Lempo ini luar biasa, sangat sakral. Iya. Betul. Ini sudah sementara pembagian ini untuk jamuan makan siang ini, pemirsa. Wih, keren. Aku. Weh. Salam dari negeri Leon. Weh, terima kasih dari negeri Leon. Salam kembali dari Toraja, bosku. Wah, seperti inilah prosesi adat ritual ala Rambu Solo' atau upacara kematian di Toraja, bosku. Pemirsa yang mungkin di luar daerah yang belum sering melihat ritual adat, prosesi pemakaman di Toraja seperti inilah. Ya, salah satu prosesi adat termahal di Lempo ini, di Toraja Utara, pemirsa. Oh. Frans Tandiallo, den raka. Weh, salam dari Bontang, bosku. Salam, terima kasih, Bontang. Dari berbagai penjuru yang sudah bergabung. Terima kasih, jangan lupa di-share-share videonya, bosku. Di Bintang dukung terus channel kita, MM Toraja News. Semoga menjadi channel kebanggaan kita bersama. Supaya mari kita bangun bersama channel kita ini, pemirsa. MM Toraja News. Yo, anna turun painon tu lagi kata jomai. Nah, sembahyang di pantai tempat majelis. Sepertinya sudah mau masuk istirahat ini atau makan siang. Saya salah satu dari Anan Tonapa. Halo, selamat siang. Dari Depok, pemirsa. Salam Samarinda, mantap. Weh, terima kasih. Dari Samarinda sudah bergabung juga di channel kita. Salam dari Malaysia, weh, mantap. Salam dari Malaysia. Salam dari Timika, weh, luar biasa. Sudah bergabung di channel kita hari ini. Terima kasih dan semoga sehat semua. Dan semoga selalu diberi rezeki, diberi kesehatan yang baik. Baik. Seperti itu. Masih dalam prosesi ini, pemirsa, untuk persiapan makan siang ini. Jadi kita akan dijamu makan siang bersama di prosesi adat ini. Di sini juga ada namanya pokon. Ya, itu namanya pokon. Jadi, pokon. Weh, melimpah sekali lagi pokon, guys. Weh. Pokon. Wow. Jadi ini pokon. Jadi, beras ketan yang dibungkus dengan daun-daunan ini baru dikukus atau direbus. Wah, inilah yang disebut pokon. Jadi ini akan dibagi-bagi ke para penjaga-penjaga kerbau dan para tua-tua yang ada di lingkungan adat Rambu Solo' ini, pemirsa. Bagi pokonnya, Antex, terima kasih sudah bersedekah, yang sudah mengirim-ngirim bintang. Terima kasih banyak, semoga sehat selalu, diberkati selalu, bosku. Oh, masih prosesi Nah, pukun di, weh, pukun. Pukun lagi melimpah ini. Weh. Luar biasa. Bagi pukunnya. Oke, ke sini bosku, Yosef. Yang mau makan pukun segera merapat ke tongkonan. Weh, dengan pantollo Toraya ini, masak lagi pantollo Toraya ini, pemirsa. Weh, di, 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 di. Weh, pantollo Toraya. Duku bai ditollo. Oh, seperti itu. Namanya pantollo Toraya. Weh, mantap. Luar biasa. Iya. Kebersamaan di Lempo ini, guys. Masalah pantollo Toraya ini, guys. Di, di. Minga namo dia disanga Panglongo te, pemirsa. Antok Samin, oke, terima kasih lan video. Wah, lucu-lucu. Bagi pukunnya, weh, ke sini saja kalau mau makan pukun. Silakan merapat ke tongkonan bersama keluarga. Sorry, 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 sorry. Weh. Pantollo Toraya, guys. Manas lagi pantollo Toraya. Alias Palongo, weh. Luar biasa. Alfri Sapan, pemammi itu pukun sola pantollo, iya. Dipemammi lu ti bosku. Ditiro-tiro bang ri. Wah, Ester Lemba bengki pira, ke sini bosku, merapat. Oke, baik. Novianto sampai Padang. Oke, baik. Oke, baik. Oke, baik, bosku. Wah, kita spill-spill lagi view. Ih, kita ambil agak jauh. Tan sekelilingi tongkonan ini. Keren sekali, pemirsa. Mantap. Jadi, iamo lindo tau langngan to, guys, so. Kita perdekat sedikit lindo tau. Oh, keluar. Oh. Oh. Lindo tau. Tapi lagi anu, tidak kelihatan puncaknya ini, pemirsa, karena lagi kabut. Banyak awan di atas. Weh. Bawang kita. Nanti kita Columbus, bosku. Mantap. Sarlota bagi pukunnya. Oke, merapat saja, bosku, yang mau makan pukun. Weh. Melimpah lagi pukun dengan tako ini, weh. Bagi ke Timika pukunnya, weh. Terima kasih Timika sudah hadir, weh. Ini sudah waktunya dibagi-bagi ini pukun, pemirsa. Waktunya Indo-Indo bagi pukun nih. Bagi ke Timika pukunnya, weh. Luar biasa. Keren. Keren ini, bosku. Sementara pembagian pukun dan tako ini, guys, alias putu. Wah. Bersama Ambe yang memandu acara kita hari ini, pembagian pukun. Luar biasa. Nah. Oke. Nah, kamu dari Jadi ini salah satu anak almarhum ini yang perempuan. Fabio, Fabio. Wah, negara apa namanya? Italy. Italy. Mure Ambe Toyang, oke, mantap, bosku. Wah, ini salah satu. Peso. You know peso? Biasa. Bison. Toyang, iya. You know? Toyang bagi. What you say yesterday? Anu tondo Indo tondo koe. Wah, mami pukun, weh, mami. Natasha. Anastasia. Oh. Pukun, guys. Melimpah lagi pukun bersama duku bai, wah. Luar biasa. Makan. Wah, deh, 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 deh. Deh. Pantollo Toraya ini, guys. Melimpah lagi pantollo Toraya. Wah, mamming pukun, wah, mamming memang, wah, Yohanes Palette. Oh, lindo tau. Di Lempo banyak kabutnya, iya, bah, Kanda. Lagi banyak kabutnya ini, lindo tau di Lempo. Tidak kelihatan puncaknya ke atas. Karena lagi kabut, weh. Bagus sekali di-spill kalau tidak kabut ini, tapi kabut, weh. Deh, deh. Kita lagi lihat-lihat lagi kerbau-kerbau sultan ini, pemirsa. Weh, mantap. Weh, mana kosong mana? La male maki ma'pasilaga? Eh, tepa. Umba dini ma'pasilaga do? Eh? Lapangan. Lapangan. Mana itu? Dao di sekolah? Iyo. Woi. Apa sanganna pangkambi'mu? Zen. Tae' tandai sanganna. Oh, ini bunga, pemirsa. Atau bunga ulu. Mantap. Lewi petasiki, tau pada ke pasilaga tedong. Weh, ada nanti acara ma'pasilaga, bosku. Jadi nanti ada juga acara ma'pasilaga. Oh, Junaldi Tandibura. Kumande raka tau dako. Na iyo. Kumande, bosku. Kumande ya. Kumande dolo mane ma'pasilaga. Jadi habis si makan siang baru ma'pasilaga. Tapi ini sisa kerbau keluarga ini. Jadi mungkin dikondisikan saja nanti. Mungkin hanya secara kinanu di pos bang ri. Jadi mungkin tidak terlalu banyak kerbau yang akan diadu nanti. Itu pun kalau masih ada waktu. Karena prosesi masih banyak ini, bosku. Weh. Kerbau Sultan lagi. Weh, tong boko'. Weh. Ya, mati lo tong boko', pemirsa. Weh. Mantap sekali. Salam sama yang pegang sokko. Weh. Salam sama yang pegang sokko. Aduh, mantap. Pangkam di sokko. Oke. Luar biasa, kita spill-spill lagi. Keluarga yang ada di Lumbung ini sudah waktunya kita makan siang. Kita spill-spill dulu keluarga yang ada di Lumbung ini. Oh. Ini Toraja. Masih di kiri jauh. Iya, iya, iya. Iya, oke. Mantap. Hei. Oke, wah. Wah, seperti ini. Kita lihat-lihat. Lotong boko' atau Pajero. Weh, mantap ya. Ini lotong boko'. Biasanya orang juluki nama Pajero karena seharga mobil Pajero, katanya seperti itu. Iya, kurang tahu juga pemirsa, karena kita juga belum pernah beli Pajero, jadi kita tidak tahu berapa harganya, dan tidak pernah beli kerbau saleko, jadi tidak tahu berapa harganya. Jadi kita dengar-dengar saja orang bilang. Iya. Di Lempo Pasang Lambe, Kak, ini. Ya, betul, bosku. Di Lempo Pasang Lambe. Selamat siang, Kak Naria. Selamat siang dari Toraja, bosku. Yang sudah bergabung dari luar negeri dan dari dalam negeri dan dari negeri sendiri, dari Dondok, dari Lempo. Selamat bergabung di channel kita, pemirsa. Semoga sehat semua dan selalu diberkati. Jadi ini kan, jadi ini to balu ini, pemirsa, yang memakai lullung itu. Biar kami di sini saja. Maksudnya biar nggak kosong kalau nggak enak. Yang dimaksud to balu itu istrinya almarhum, pemirsa. Iya. Jadi seperti itu. Jadi ini to balu yang pakai. Cacing tadi, anu, L, saya dari jauh sudah. Kemana nih? Ya buka kacamata belum. Oh, ini salah satu anaknya almarhum ini, pemirsa. Anak keberapa? Kelima. Anak kelima. Oh. Anak kelima. Mohon maaf, bisa disebutkan namanya? Lola. Lola, anak kelima dari almarhumah. Almarhum namanya Lola, pemirsa. Oh. Kiamat juga ini. Dolo, Papa bilang, coba denno kegiatan setelah ini. Iya. Live tedong silaga, weh, mohon maaf sekali bosku, kalau tedong silaga tidak bisa kita live karena itu sebuah pelanggaran. Bisa sih, tapi maksudnya penonton juga pasti kecewa karena kita tidak bisa ambil terlalu dekat. Jadi nantilah kita kondisikan, mungkin kita ambil agak jauh-jauh saja kalau, itu pun kalau masih bisa bosku ya. Oke, mohon maaf sekali kalau mungkin. Oh, kasihan nih, turut berduka cita. Terima kasih bosku. Pauline Abu Bakar, selamat bergabung di channel kita di MM Toraja News, di channel yang menyiarkan langsung kegiatan ini. Ini baliannya anu le, to balu le. Iya. Wah, ini. Jadi inilah kerbaunya istri dari almarhum, pemirsa. Wow, Balian, namanya Balian. Ini sudah dikasih gelar juga tadi ini. Tedongna to balu. Oh. Jimmy, mantap. Oke, terima kasih sudah bergabung. Nah. Ini Agung ini sama kakek, guys. Wih. Halo, Agung. Weh, bersama kakek. Wah, ini Agung mentiro tiku, pemirsa. Weh, keren. Mana tedong, Agung? Mana tedong? Weh. Tidak boleh begitu. Mana tedong? Pakai akun diam. Mood lagi dingin. Mungkin nanti kita anu, koneksikan, bosku, kalau masih bisa. Kalau tidak, kakak tidak sayang. Sapa dulu. Bye bye. Bye, guys. Halo, Agung. Halo, guys. Agung, pemirsa. Ih, cucu almarhum. Ya, di Agung itu cucunya almarhum, pemirsa. Masih ada ini untuk pembagian ini, pembagian pukun dan tako-tako ini yang sementara dikelola sama indo-indo ini, indo-indo Limpo. Iya. Apa na bilang kakek, Agung? Pasti. Kurang dia mati. Ya kan? Namanya itu, namanya kamu, itu kan. Agung lagi dipangku sama kakek ini, Pe. Hah? Luar biasa. Wah, nana sauna, apa, labat tu, pate, na pelindung. Tidak tahu dah kakek. Kalau Agung jago dia. Jago. Saya mamanya Agung. Oh, ini mamanya Agung, guys. Weh. Kena sakit hati. Wah, tidak tahu dah. Tidak tahu dah. Weh. Nah, ini. Jangan makan tangan, Agung. Agung. Mamanya Agung. Ini kakaknya Agung yang pakai kacamata. Oke. Weh. Tantenya itu, tantenya tuh. Tantenya? Iya. Oh. Kakaknya ada di belakang. Seperti itu. Oke, ini ya. Ya, mirip sekali almarhum ini. Oh, ini namanya tau-tau. Tau-tau ada atau foto dari almarhum. Jadi ini dibikin sesuai gambar dan rupa almarhum. Oh, jadi harus ada kesamaan. Ini sangat mirip dengan almarhum, pemirsa. Jadi kalau mau lihat mukanya almarhum, seperti inilah. Ah, ini dia. Wah, ini tau-tau dari almarhum Pong Sobon. Wah, mirip sekali. Oh, tidak ada bedanya. Betul-betul jago sekali ini yang bikin ini, pemirsa. Woi, betul-betul sama mukanya. Oh, kadang orang bikin tidak terlalu menyerupai, tapi ini betul-betul sama persis. Mantap sekali. Oh, iya. Jadi seperti itu, masih ada ini pengaturan dan mungkin ada sementara disusun ini penyebutan-penyebutan nanti untuk pembagian. Bikin di mana tau-taunya ya? Mungkin mamanya Agung bisa jelaskan. Satu di Bori, Deri, yang batu di Deri, yang apa nih? Yang batu, yang kayu di Pasele. Oh, di Pasele. Iya. Iya, di Pasele katanya dibikin. Jadi siapa tahu ada yang ini di Deri. Iya, yang batu ini di Deri. Jadi ada dua tau-tau ini. Bisa mau dianu dulu, Le. Ya, ini yang dari Deri katanya. Terbuat dari batu ini. Yang lagi ditempati Agung ini berpangku. Oh. Oh, mirip sekali. Oke. Bikin di mana? Kita akan doa bersama, pemirsa. Siman lako kita ngabei massola nasang. Tu ma'diri lan te waktu. Disanda tonganni tu kamamaseanna Puang Matua Mampata, lalu mintu' tingkana kasara. Kamaseki te attu maelo, la madarinting, di umpadangkai diona te ada'na ma'pasa' tedong, ma'tammuan karambau. Na la mapomodiki batang kaleta, siumpu' Puang umpure sumanga'i tu pa'kaboro'na. Sambayang. Kipudikomi sia kipakala'bi'komi, o Puang Matua, Ambe' to kumombi lan kadatuan suruga. Belanna inang masokangkomi sia lu kaboro'komi lan lu mintu' tengka ke'de'ki. Ondong piraka lan te lu ba'ba marassan iate. Mikusanda tonganni tu pa'kaboro'mi kumua tang milamba'kanni, tang mitampekanni diona umpana'ta'i te sara' marassan kipana'ta. Risto sukses untuk acaranya, oke. Kurre sumanga' pole paraya, o Puang Matua, diona kamaindanammi lako kami panampa mala'bi'mi. Ammi kamaseikanni te allo melo kulla' madarinting kini umpana'ta'i diona te ada' ma'pasa' terong ma'tammuan karambau. Mikamasei te mintu' tau unnala katanan lan te attu iate. Kumua natumengka melo ite ada' kipana'ta. La napomala'bi'i sangammi, kipomaupa'i sia kiporongko'i sola nasang te kami tuona attu totemo. Lan te tangnga-tangngana ada' ma'pasa' terong la umpangutuikanni batang kaleki diona te la kikandena la kiinu'na. Kipatongan, o Puang Matua, kumua mipassakke tu batang kaleki. Anna mendadi kamatotoranki kimatoto' umpudi umpakala'bi'komi, sia matoto' duka ma'kamase lako padangki torro tolino. Mikamasei kamauparan karongkosan lako te mai to mangka umpassakka'i, sia la mipassakke te mai to rannambe' la umpana'ta'i diona lalan ada'. Sara' sitarru'na, o Puang Matua, la mikamaseikanni lan te allo iate, nama'din mangka marampa' te ada' iate kipana'ta, namendadi kadipudian, kadipangkeran mati' batang te kalemi. Indekanni, o Puang Matua, tu rampo massambayang ma'kurre sumanga', sisola te mai mintu' rapu masussa tu tontong mikamasei. Lan sanganna Puangki Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Oke, sudah selesai doa makan ini pemirsa, jadi waktunya yang dibungkus-bungkus ini atau ditaruh di dalam keranjang ini akan dibagi-bagi, pemirsa. Wah. Dan sepertinya masih ada ini pemberian nama gelar untuk kerbau. Marassan dipasakka' te mai bulana padang. La disalaranki' te mai lumpa-lumpana pa'palalunan. Masih ada kerbau ini yang masih di Ditontong sisola diposolinan sisola tono diposolinan ilo. Kasih nama gelar, pemirsa. La ussumbungi puduk maupa'mi kamu itu diatangki bulan langanki la tirana tondok. Mbah Mas Boy, oh, ini dia yang pegang. La ussulungi, la utetimalanganni inde sangka'na to dolo dipotau bunga'. Ini dia Mas Boy, tidak mabuk lagi. Iate salekona inde pasolle'na muane, alang to napa tungkasanganna. Dipatutun sanga sielle'na, kukua kamu lalongmo tu marassan dipatindo, dipaturu-turu to mamma' lan rapasan. Perangi mati' tanding talingai, inde bunga rangka'na anak mitampa gayang. Ta'bi tarunona bongso mikondo tarapang. Inde gayang mitampa manapa. Nono Marno, Rambu Solo ini, bosku. Alang to napa tungkasanganna. Kumua la disanga saleko magalukunna lindo tau. Tondok Litak, to Barana, Tonga, to Tabang, to Nangka, Rante Bulan, Kila Mellepa, Pasolle'na Mentiro Tiku, Gorang, Mata Bongi, Remen, Pengkaran Manuk, Tiranda Lelena, Tengka Masakke, la kutolepa. Saleko magalukunna lindo tau, Tondok Litak, to Barana, Tonga, to Tabang, to Nangka, Rante Bulan, Kila Mellepa, Pasolle'na Mentiro Tiku, Gorang, Mata Bongi, Remen, Pengkaran Manuk, Tiranda Lelena, Tengka Masakke. Ia siana dipajote Tiranda Lelena, Tengka Masakke, belanna susi kupukalena kumua, iate siulu'ku alang to napa inang pasolle'na muane, natiranda-randa lelena, masakke tu mengka dao te kuli'na padang, rindinge tu mete dao te balulangna lipu sanda kalua', lu lako lu jomai mai, manda' napassakke Puang, bintin nalolloan ra'pak-ra'pak to kumombong mala'bi'ta. Iyo, salama' lako kita sola nasang. Iatu tedongna mama'na Parangan. Yang mana? Masuk. Oh. Tabe' inde dao lalong. Matindo dao esungan pa'kalanduan sangka'. Mamma' dao lando longa. Inde tanda mali'na anak muda Dian. Inde bulaan natarana inde anak mukombong. Baine sundun garaganna. Umpaliu mali'na lako batang di kalemu. Umpatu'tun tanda mamasena lako tondon to batangmu. Te dao lalong marassan matindo. La ukaluku sangrandanan reke lendu' natoto, natoto napolamban. Sambali' petanan ia la no'ko' sola nene'na ma'tu berak-berak, ungkampai eran di langi' la naola rangngan, la siduppa Puang di Matua. Inde bonga masuli' dadi. La diganti sanga makaraengna. La mutarima dio lisu bala'mu inde dao lalong. La disanga inde bonga rintinna inde bati'mu. Bonga gori-gori tangngana mentioti. Ampa bulaanna sanga tiangkaran, madatu tikulao. Disanga gori-gori tang ma'atinna mentiro tiku. Belanna iate mama'na Parangan la torro la sitaranak indo', la untonroi padang di mentiro tiku. Ampa bulaanna sanga tiangkaran, madatu tikulao. Dikua, iatu mintu' kalimbuang bubu'u tontong mutanda dio kalemu, la lempan dio batang di kalemu, mui lako randan langi', mui lan te tangngana tondok. Kutolepa, iate bonga, la disangai gori-gori tang ma'atinna mentiro tiku, ampa bulaanna sanga tiangkaran, madatu tikulao. Oh, jadi setiap pemberian, iate setiap pemberian nama itu dikasih dibayar. Loto boko'na. Atau dikasih sawer. Anak muda dean-deata. Torro dio batang di kalemu. Muparo're bombongan sola bali datummu. Inde tedong kanae masonggo bisara. Tanda mali'na sendi bumbungan lako. Tannung rio-riona la unnumpu lako batang di kalemi. La mutarima situru' pangandona Puang. Sipangando langngan Puang. Denno upa' anna masakke inde anakmu tampa deata, mulolloan bulaan tasak. Inde kanae'na. Inde lotong boko' masuli' dadi. La disanga bubung bulaanna tutungan bia'. Papa maana mendaun sugi'. Banne layuk torro madatu. La kutolepa, la kusa'bu' sanganna. Lotong boko' bubung bulaanna tutungan bia'. Papa maana mendaun sugi'. Banne layuk torro madatu. Upu'mi inde sirianna tedong kanae ma'bulu aluk. Umposanga-sanganna unroto-roto kalena. La mendadi tanda mamasena. Limbong lan te lu ba'ba disali sangka' dipasantinding rante kalua'. Tampak balok. Karaeng. Sama Ibu Karaeng. Da'mo kita muko kantongmu. Mana, Boy? Oh, ada ya. Lagi pegang tedong dia. La mupassambayang mamo lako, da kutole ke bene. Iya. Ya. Oh, iya, iya. Iya lah. Mupassambayang anakku manda' lan mintu'na. Iya, mamo la mutalinga to. Masih pemberian gelar ini, pemirsa. Ambe', pessompoanna te dao to mamma' lan kalandona sangka', lalong matindo lan te salu kasalle. Terangi inde sanganna tampa kabalo', mutampa gayang, mukondo sarapang. Mamali'i tang upu', inde pa'kaboro' tang pura sondana pantarana kamu solonna pessompoanna. La disanga to di'dudung pindan tandi langi'na sangtiangkaran. Toding sangka' ara' bulaanna buntu sesean. Rombe barana' Karaeng, tiku tondok, timba malino. Jadi upu'mo tabombang, la tapema'tamo na malino natimbai sola nasang. Mintu' ura kutala. Jadi upu' tau bombang, la ma'tan malinona, natontong natimba mintu' taruk bulaanna, mintu' rapu. Perangi, dudumo pindan tandi langi'na sangtiangkaran. Toding sangka' ara' bulaanna buntu sesean. Rombe barana'na Karaeng tiku tondok, timba malino. Masih pemberian nama gelar kerbau, pemirsa. Jadi ini tradisi. Jadi setelah dikasih nama gelar, dikasih sawer yang memberi nama gelar. Tabe' ke tappusiami lako misa. Lako pasang-pasang te bobo itu. Bukan istilahnya dibayar, pemirsa, tapi itu tanda ucapan terima kasih kepada yang memberi gelar kepada kerbau. Masai pate, na satu baru tu. Oh, iya, mo. Kerbau malan sudah baca kah? Sudah, sudah, sudah tadi. Jadi ketiga dari yang baru selesai. Nanti bisa lihat di tayang ulangnya. Nah, siaran ini akan tersimpan di beranda kita dan di YouTube juga, pemirsa. Jadi pemirsa yang belum sempat menonton dari awal, kalau ingin melihat prosesi dari awal sampai selesai, ya, itu bisa diputar lewat tayangan ulang. Ponno masepuna to Massinggi. Jadi bukan istilahnya dibayar itu, pemirsa, tapi itu tanda ucapan terima kasih bagi yang memberi nama gelar kerbau. Jadi yang punya kerbau, dia memberi tanda ucapan terima kasih kepada tongkonan kada atau tominaa yang memberi nama gelar nama kerbau mereka. Seperti itu. Jadi itu sukarela, pemirsa, tidak ditentukan berapa harus, tapi seikhlasnya. Seperti itu. Terangi komi lalongo lan ditandai talinga kamu Saungan mamma' lan kalando. Bisa di-share ya, bosku, bisa sekali, bosku. Inde sulle na kaboro', inde mali' tampuranna. Inde bati' milolloan. Inde turiang mitaranakka. Belanna tang dial, tang pennelatan pa'kaboro'mi. Napokente pole mali' bulanna, napolangngan pole pa'kaboro'na. La kukua, rongko' tang die'bakna lalong tua. Rongko' tang die'bakna lalong tua. Paraya tang pennelakanna to napaondongna. Tiranda lelena tengka masakke. Tiranda lelena tengka masakke. Rongko' tang die'bakna lalong tua. Paraya tang pennellakanna to napaondongna. Paraya tang pennellakanna to napaondongna tengka masakke. Paraya tang pennellakanna to napaondongna tengka masakke. Jadi itu pemberian nama gelar kerbau sokko, pemirsa. Jadi yang dimaksud sokko itu tanduknya ke bawah. Sundun. Sundun malolo anna telo siri-siri makanai. Makamban bisa busangka. Deti mai bisa dari janda kiletai kalau. Ini yang punya. Siri ake kalau soro lako nene. Siri ake tinggal jual. Puang lalu sampai kembali tanah salat kondo salata. Yang berapun tentang makamban sindo di pangandot suara. Pangandot suara. Salama' lako kamu nene. Selanjutnya suara. Ya, kurre sumanga' lako siulu'ki gora-gora tongkon, jomai pa'sambarudung sola sangayakana, kikua kurre sumanga' alamo kominan da sola ka Pak Camat. Jadi mungkin sudah selesai ini pemberian nama gelar kerbau, pemirsa. Atau masih ada? Nah, lako anakku sia siulu'ku tu Renden Tenong, sangki kita dolo kan. Oke, sudah selesai rupanya, pemirsa. Sangki nasang. Lako kita ambe', kukua sola ta'pa, inde kukua mita panatai. Sola Pak Indoran, inde mo. Weh, Boy, bagaimana, Boy? Weh, mantap. Weh, Pajeronya Boy sudah mau diparkir ini, pemirsa. Weh, sudah mau parkir Pajero, guys. Wih. La taparingi lako kita, tomatuangku siulu'ku sola nasang kita to ma'rapu. La inde na lempo lalanna mai suluara. Sangat mahal ini, ratusan. Angkana indo'ku to balu. Oh, ya, sudah prosesi mengangkai ini. To ma'rende terona. Mangkambi itu. Kita to mangura siatu komi. Angkana to mangkambi. Oda. Jadi prosesinya namanya mengangkai, pemirsa. Jadi ini dikasih ke para penjaga-penjaga kerbau atau pengembala-pengembala kerbau. Weh, mantap, weh, bersama kita para konten kreator ini sudah luar biasa ini, bosku. Oh, ini prosesi mengangkai. Iya. To marendenna, to marenden terona, siulu'na to mate, sola nasang. Jadi ini bagian pengembala ini, to mangkambi. To marenden terona, Siulu'na Indo' Kota Baru. Tedongna to sangata. Weh, ada kan tedongna to sangata, mantap. Seko mi ala sandukmi, angkana tedongmi, bosku. Bisa dingi bami tu angka tedong, pemirsa. Siapa tahu ada kami yang tidak hadir ini. Angkana Pendeta Gereja Toraja. Oh, sudah masuk pendeta ini. Sambua. Angkana Pendeta Ellen, mantan Pendeta Gereja Toraja Barsambua. Bikin kaget-kaget komi para pilot ini. Bikin kaget-kaget ki. Tedongna. Angkana DPR Toraja Utara. Den Jadi pembagian kepada para pemegang-pemegang peranan, pemirsa. Baik di dalam pemerintahan, lingkungan, agama. Angkana DPR Toraja Utara, Polkotara. Wah, palongo. Iyo, ma'palongo mantap. Palongo nasang jong te, guys. Iya. Angkana Kepala Dinas Toraja Utara, sola mantan Kepala Dinas sola nasang. Palongo, wah, luar biasa. Angkana Pak Camat Sesean Suara. Camat. Camat. Angkana Sekcam Suara. Angkana Kepala Lembang Sesean Matallo. Ida, mantap liu. Oke, terima kasih, bosku. Ida sudah bergabung. Wah, jangan lupa di-share-share. Salam buat kameramennya. Weh, salam juga Amang Ameta. Weh. Salam, bosku. Di mana, bosku? Weh. Salam. Semangat, semangat. Di mana lagi nih, bosku? Amang Ameta, salam kembali. Angkana to mangkapina adingku Papa Saman, sola nasangi. Kapoliu tu pesta. Iyo, bosku. Ini termahal juga di Lempo ini, bosku. Tidak datang kah healing-healing, bosku? Angkana Mama Parangan. Healing-healing kalau tidak ada kesibukan. To mangkapina. Mama Parangan sola nasang. Mama Parangan. Live nanti tedong silaga, wae. Angkana to mangkapina Alan Tonapa sola nasangi. Kapan ma'pasonglo'? Tanggal berapa itu? Tanggal 25, Om. Tanggal 25 ma'pasonglo'. Siapa tahu tidak ada kesibukan. Healing-healing ke sini. Om. Lius Alanni Cangkar Tawa na. Oh, iya kah? Oh, nanti pi. Angka tedongna adingku Pongkeke sola nasang. Bama itu angkana. Tuh. Angka tedongna. Oke. Karaeng. Nanti dikirim kandaku Yandrianus Tiranta. Lius Alan yang kana, oke. Oke, Damaris. Angka tedongna. Popon, iya, Popon. Sola nasang. Siapa yang meninggal? Ini almarhum Pong Sobon, mantap, mantan ketua DPRD di Tana Toraja. Angka tedongna Pong Jackson. Orang tua dari Alan Tonapa. Angka tedongna Pong Bakto, sola nasang. Alif Pamanta. Angka tedongna Pong Ike, sola nasang. Maraya, maraya ya to, oke, bosku. Weh, sudah. Angka tedongna Yusuf, sola nasang. Weh. Sola, sola sa Pong Bakto, utama nasang Pong Ike. Angka' terongna Pong Mega sola nasang. Wah, ini sudah masuk di angka' terong ini, pemirsa, atau kerbau. Jadi sudah kerbau yang Angka' terongna Ruben. Penghargaan ini. Wah. Sola nasang. Angka' terongna Tino sola nasang. Angka' terongna Tino. Wah, ternyata Angka' terongna Kini. Angka' terongna Pong Reni. Pong Reni. Ya, sola satu waktu, teman-teman. Angka' terongna Gadis Kencana. Melomo tu Lola, ba malemo tu Lola, ba angkana iyo, malemo. Malemo. Angka' terongna Kasiluran Taruk Nepala sola nasang. Sibuk liu indo-indo, iyo, super sibuk indo-indo. Pokoknya super sibuk indo-indo ini, guys. Waktunya indo-indo super sibuk dan ambe-ambe. Angka' terongna Siluku Sene Krisna sola nasang. Jam berapa na ma'pasilaga tau, Kak? Ini mungkin habis makan ini, kalau habis makan sudah bebas itu. Angka' terongna tomatuangku, nenekku, Sene Roson, Nek Main, na Nek Mega. Maaf, kami raka ke ma'pasilaga tau. Nanti dilihat, bosku, karena sebenarnya kita dilarang itu untuk anu, adu kerbau ditayangkan, bosku. Jadi mungkin kita kondisikan saja nanti. Angka' terongna ambe'ku Ne' Mandar. Salam yang pakai baju biru. Oh iya, mantap. Sementara sibuk dia di dalam, bosku. Mengurus para angka-angka ini. Weh. Angka' terongna Siluku Sene. Luar biasa. Mantan Ibu Lembang. Bahaya kalau salah-salah, pemirsa. Jadi harus pengaturannya memang rapi, kalau salah-salah ini bahaya. Woi. Angka' terongna anakku Sepu Kelling sola nasang juga. Bisa terjadi perseteruan kalau salah-salah ini penyebutan nama dan pembagian. Sidi murah. Angka' terongna tomatuangku Siluku Rekke To Tallang sola nasang. Jadi semua. Jadi tae' disa'bu' simisa-misa. Semua kerbau dikasih angka atau bagian. Angka' terongna tomatuangku Siluku Rekke Rante Bulan sola nasang. Angka' terongna Siluku sia tomatuangku Dame Santalu sola nasang. Live nanti kalau terong silaga, bosku. Tidak bisa saya janji, bosku, karena ini anu, kita jaga-jaga saja. Kita punya aukon ini kita bangun bertahun-tahun. Sayang sekali kalau hanya karena adu kerbau, akun kita di bermasalah. Jadi, saya tidak berani janji kalau nanti akan kita live. Tadi bang Ne' Mandar kila. Oh, mura ya Ne' Mandar. Mungkin sibuk di tempatnya masing-masing. Oke. Angka' terongna Rasulullah jong Menanggala. Angka' terongna, angka'na Siluku Gora-gora Tongkon sola nasang. Berapa total jumlah kerbau ini, bosku? Wah, tidak ditahu. Nanti saya wawancara sama anu. Nanti kita wawancarai salah satu ambe atau keluarga yang tahu jumlah kerbau, karena Sampai saat ini saya belum dapat info mengenai jumlah kerbau ini berapa. Nanti kita coba tanya. Angka terona, toko-toko papana ini. Angka terona, kagampu ponona jo mai Biak. Angka terona, Papa Febri jo mai Biak. Angka terona, Dokter Daud jo mai Kendari. Salam dari Lempo to Kota. Weh, tetangga, salam bosku. Angka terona, Suluk Mamaloi. Hadir ki di sini ambil pokon sama duku, guys. Angka terona, Ne' Datu Langi. Angka terona, kasuluranna Pong Saman. Angka terona, Pong Neta. Jadi ini nak kiala marapuan dolo, jadi istilah no. Masih angka terong ini, banyak sekali kerbau ini, pemirsa. Jadi agak lama ini pembagian. Salam dari Sumba Barat Daya, weh. Angka terona, kasuluran jo mai Peraroan. Sumba Daya Barat, Barat Daya. Angka terona, Ne' Ose. Bergabung. Thank you. Saya komi lapor nih, saya pendek tu. Angka terona, Tomakulan RT. Angka terona, Pong Ardi lan mai Garuga. Angka terona, Pong Sindi lan mai Garuga. Jadi semua keluarga yang bawa kerbau itu dikasih begini. Angka terona, Ne' Siska lan mai to Kota. Sinuku sia to matuangku ambe' lan mai, dai melo ke male komi mai, bilang ke te pangkanden ile. Yo. Saba' ko tangkilan bio mati. Pada mai komi tu saron lan mai. Oh. Nama Longi. Tomangkamina Pong Tiso. Punya pantun. Sorry. Angka terona, Ne' Karaeng, Tondok Lita. Weh, masih banyak kerbau ini, pemirsa. Ini masih ada pembagian angka untuk kerbau. Angka terona, Pong Yomang. Angka terona, Ne' Reski, to Nangka. Angka terona, Pong Payu, to Nangka. Angka terona, anakna Ndokul, Ne' Batara. Ada dari perantauan, ya begitu, bosku. Mantap sekali. Adat Toraja hampir sama dengan adat Barat Daya. Iya, bosku. Di Kopi dan Samota bagi angka terongnya Bapak Anti. Wah. Angka terona, Suluk lan mai to Tabang. Angka terona, Pong Rara jo mai Rantepla. Yang tahu saya Bartolomeus. Angka terona, ambe'ku Ne' Para jo mai Mangkasa. Untuk tahun ini terbanyak di Mariri, sekitar 100-an, bosku. Oh, iya kah? Angka terona, indo'ku Ne' Raya. Kita tidak ada panggilan dari sana, bosku, jadi kita tidak tahu info. Di mana tempatnya ma'pasilaga nanti, Kak? Di atas lapangan. Di lapangan. Oh, Pong Rara, ini angka terona, tomangkamina. Di lapangan katanya nanti untuk acara ma'pasilaga. Angka terona, Ne' Pala jo mai Nanggala. Angka terona paredung jong mai tondon. Angka terona Pong Penti. Angka terona Pong Esra. Ianna tae'mo to, la kisulemo tu anak to mate, saba' mane misa' bang kisa'bu' nina. Yo. Ini sudah punya anak almarhum ini. Sudah punya anak almarhum ini yang disebutkan, pemirsa. Angka terona Maballo. Kami Maballo. Angka terona tong kami balian. Angka terona panglima. Oh, sini to. Angka terona Besti. Terona Pong. Angka terona tomangkambina si Ganteng. Alam. Weh. Mantap, Om Alan. Angka terona Todina Karaeng. Angka terona Lotong Pokona Seti. Angka terona, angka terong Lotong Pokona, terona Pong Gege. Angka terona Sokona Pong Ike. Angka terona Sambona Tobalu. Angka terona Bongana Mama Perrangan. Mirip-mirip adat. Angka terona Indo Clara. Regional NTT. Oke. Asli. Mirip-mirip dengan adat. Lapor pi mai. Sabar aja. Oh iya, Kak Bosku. Don Kodero Deli. Terima kasih sudah bergabung. Tali Uli sudah bergabung. Thank you. Di-share-share juga video kita, pemirsa, supaya Angka terona Nek Ganta. Yang lain juga bisa menyaksikan. Angka terona Pong Surya. Pokale dolo, temen lampa lako te tomatuanta. Bebe toto. Deba mai. Angkana Dinas Pariwisata. Wah, Dinas Pariwisata, guys. Angka terona Ni Ipul. Masih ada terong ini, guys. Jo, den pare jo lu dapo, siapa bai den duka pala lu boko, siapa tolo lu lantang, inde patu duku, maka mendalan. Tu tangan di sabuna. Bartolomeus, beda to da ke misa bui uli, uli, bos, uli, uli. Oh, oke, bosku. Mohon maaf lahir dan batin. Don Dero pada Indonesia kaya dengan budaya. Wah, betul sekali, bosku. Ya, tu lagi angka itu. Indonesia ini kaya sekali dengan budaya. Oh, angka terona Pong Putra. Inilah budaya dari Tana Toraja, pemirsa. Angka terona HPI. Ya, apa-apa bisa malu. Masih itu sang pepe mai de, lama la diangkai pati ambe temi. Tai bang apa de? Jadi masih sementara. Masih itu sang pepe mai. bagian di dalam ini, pemirsa. Sudah sebagian makan siang. Sudah waktunya makan siang ini dan masih sementara pembagian. Angkana kakangku Pongonona. Sama-sama polisi. Saudaranya Malan ini. Kakaknya Malan. Kakaknya Malan. Angkana Om. Tobalu. Ada yang bertanya, berapa total kerbau? Ndak bisa diprediksi. Oh, ndak boleh pi, karena nanti pi pas mau ditunu baru ketahuan. Iya, jadi seperti itu, pemirsa. Jadi anak almarhum saja belum tahu jumlah total nama kerbau. Jadi ya, belum pi bisa karena takut kita bilang, takut tau-taunya salah. Iya, iya, iya. Jadi karena masih ada keluarga yang mungkin kalau yang kemarin dihitung sudah hampir 65 ekor. Oh, iya, iya. Jadi hitung sementara sudah 60-an, pemirsa. Jadi diprediksi masih akan bertambah. Ya, bertambah terus dari keluarga. Iya, seperti itu. Angkana Pongoniar. Salaga kapudun. Angkana mbeku Pongotoyang. Tercedok. Pak Pol. Makan. Iya. Angkana Nepara. Angkana Pongsaman. Jadi ini yang diangkai ini masih ambe-ambe tondok, pemirsa. Angkana Mama Desi. Angkana Papa Ica. Oh, kita dato' tolong teh. Luar biasa. Saleko. Angkana Ponglenda. Angkana Pongnata. Di MM Trajenius, Pak. Hah? MM Trajenius. Angkana Pong Yusra. Oh, oke. Kita lama kira minta waktu, Be. Syuting kami. Angkana Pongneta. Dengan tuak juga, weh, mantap. Oke. Ya. Oh. Ina, mida sikaru kitungan piduku. Keluarga dekat. Do, Jackson, sikaru kitungan ina. Angkana Nek Kristin. Ini sikaru kitungan ina, anak. Iya, ma. Pora urusan dia. Ini kekurangan. Angkana Pong Grace. Angkana Pong Marwan. Lagi pokoknya, weh. Merapat ke tongkonan yang mau makan pokon. Ya, yang mau. Angkana Nek Seli. Siapa yang mau makan pokon? Silakan merapat ke tongkonan. Batal Columbus. Wah, belum ada biang Columbus ini, bosku. Karena orang masih makan. Iya. Biasanya memang begitu, pemirsa. Kalau ada kamera mendekat, biasa batal Columbus. Angkana Nek Aldi. Anjay. Angkana Tomakula Nek Lura. Papa Nona, Nek Nona. Angkana Kapala. Angkana Nek Andi. Kameramen sudah makan kah? Wah, belum ini, bosku. Nanti. Nanti kita makan juga bersama teman-teman di atas sini. Angkana Nek Ardi. Wah, bagaimana, host? Makan apa? DGW. Weh, duku bai. Angkana Nenek Nalai. Mantap. Langan, alai mati, mantap. Bagaimana rasa? Bagaimana rasanya lalu? Angkana sosis. Ayam sama sapi. Weh. Ada duku bai sama sapi katanya. Weh. Pakai banget ya, anu. Weh. Kita di bagian Angkana penerangan. Di anu, Angkana dekorasi. Makan, makan, makan. Iya, mantap. Weh, mantap, bosku. Angkana Thomas Sura. Makan bersama di Seluk Lakian ini, guys. Iya. Angkana Tonggarang Simbuang. Kemande? Oke. Kande. Apa, kande, kande nenek? Kande ruku, kande nenek. Weh. Waduh, kubai, oh, duku bai. Luar biasa. Betul-betul duku bai raka sama sapi. Wah. Raka duku bai raka sama sapi. Bikin banget di Angkana ni Tiel. Duku bai raka sama sapi katanya, pemirsa. Patirik. Halo, bosku. Ke dapur saja langsung, bosku, sekalian live. Di mana itu? Angkana ni aku neroso. Makan dulu, bosku, supaya live-nya lanjut terus. Oke, kita akan makan juga, guys. Masih sementara. Pembagian nangka. Selamat meramaikan acara. Angkana Ibu Mantan Lembang. Semoga lancar dan sukses. Wah, oke, terima kasih, bosku Adi Purboyo. Wah, luar biasa. Sudah mensupport. Angkana Tomakula Nelik. Seperti inilah Toraja, guys. Angkana Tomakula Ne Seleng. Masih sementara proses. Ale mati. Angkana Tomakula Ne Main. Angkana Tomakula Ne Nona. Masih banyak ini yang live sampai Tidong Silaga nanti ya, bosku. Angkana Tomakula Ne Anto. Anjay. Bagaimana ini? Angkana Tomakula Ne Nober. Angkana Tomakula Ne Gusti, Ne Palili. Kalau Kompas ini ya, nah. Angkana Tomakula Dato Kota. Makasih, Kota, berkona. Apa? Oh. Live sampai, oh iya. Weh. Ya, nata mangkoko. Lalu ko mangkoko gitu. Angkana Sanone namanya. Sanone sih. Sanone, oh. Pengirim bintang, Nino. Weh, terima kasih, Nino. Nino sudah bersedekah. Terima kasih, bosku. Semoga sehat selalu, diberkati selalu, bosku. Weh, Kelvin, Rimo Katandung. Kirim tapaki dulu satu, soalnya tae'pa ku bisa kirim bintang. Rima Patandung, kirimkan paki dulu di situ. Soalnya. Oh, iya kah, bosku? Wah, sabar saja, bosku. Tidak masalah, bosku. Sudah bergabung, membagi dan memberi jempol itu sudah support yang sangat luar biasa, pemirsa. Jadi, yang bisa kirim, yang belum bisa kirim-kirim bintang, itu tidak masalah, sabar saja, bosku. Sudah bergabung, sudah berbagi, sudah like, itu sudah dukungan yang sangat luar biasa. Terima kasih banyak bagi pemirsa yang sudah selalu mendukung channel kita ini. Oke. Kita di Lempo Pasang Lambe. Iya, betul. Di Lempo Pasang Lambe ini, bos. Oh, di prosesi adat Rambu Solo almarhum Pong Sobon. Wah, luar biasa. Oke. Kak, berapa lama itu baru angka bilang, berapa lama baru bilang angka-angka? Ah, ini sudah selesai. Sudah selesai pembagian angka ini, bosku. Jadi, kita sudah bisa spill-spill yang lain. Karena pembagian nangka ini sudah selesai. Oh, kita jalan-jalan dulu. Lihat-lihat. Kami juga terima kasih karena sudah live, jadi oke. Terima kasih, bosku. Kita ucapkan juga terima kasih banyak bagi pemirsa dan semua keluarga yang sudah bergabung dan sudah membagi siaran kita, itu sudah sangat luar biasa. Pembagian yang, dukungan yang sangat luar biasa. Tae'ra, mantap, aman, aman. Tae'ra ya, Pak, ya. Terima kasih. Kita selesai makan juga ini. Wah, mantap. Wah. Halo. Weh. Dari bantu share teman-teman dari Manado. Weh, dari Manado. Ada juga di Lempo Pasar Lambe ini, pemirsa, luar biasa. Dari Kacamata dulu. Kacamata dulu, kacamata dulu. Oke. Weh. Jalan, jalan, jalan. Simpankan dulu situ. Simpankan mama sini, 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 sini. Iya. Wah, sudah makan bersama juga ini di bagian sini, di Tando. Spill yang daun-daun muda. Oh, bagaimana itu daun-daun muda? Nah, daun-daun tua juga ini ada mau di-spill. Iya. Oke. Mantap. Wah. Itu di sini lagi di lantang keluarga semua ini. Hai. Halo. Kita di lantangnya siapa? Ya, siulu'na tomate. Oh, iya. Saudaranya. Siulu'na Pong Sobon. Saudaranya almarhum, pemirsa. Oh. Siang. Tapi anu te, ya, kami tinggal anak-anaknya. Tinggal anak-anaknya yang ada ini. Oh, iya, iya, yang lain belum datang. Orang tua sudah meninggal. Oh, iya, oke. Tinggal dua yang saudaranya, tinggal Nek Mandar dengan Manurung. Oh, iya, iya, iya. Yo, masih ada dua. Oke, baik, terima kasih. Masih ada dua itu saudaranya almarhum Pong Sobon, masih ada dua, Manurung dengan Oh, Manurung dengan Nek Mandar. Iya, Manurung dengan Nek Mandar. Oke. Kami ini tinggal anak-anaknya ini. Iya, iya, iya. Yo. Baik, makasih, Om. Iya, iya. Bapak Nir dari Timika, oh, terima kasih, bosku. Dari Timika. Wah, luar biasa. Papua punya. Jadi ini patung almarhum yang terbuat dari batu, pemirsa. Wah, ini yang ada dua patung almarhum, ada yang terbuat dari batu. Inilah yang terbuat dari batu dan ada satu yang terbuat dari kayu. Nah, ini yang terbuat dari batu ini, pemirsa. Ini yang terbuat dari batu. Yang terbuat dari kayu itu yang ini, yang mirip sekali dengan muka almarhum juga, weh. Oh, luar biasa. Mangka mamega, oh. Iya. Ana, salamku laki Papa Niar. Oh, iya ka matua, di mana ini matua? Semoga sehat semua matua. Ana Pamalik yang sudah bergabung juga di channel kita, pemirsa. Tabe' lako kamu siulu'ku, to mangkambi' sola nasanga, iatu tandana totemo, la mipamane mai, lendu' kami te kombongan lan ta pariki mentallun dai, tamane mane mamisinaga. Mamakasiang kami pasipasang atau pasipasangna. Jadi ada lagi satu prosesi di lapangan ini. Yo, bani mai ta pakede inde, na kede kamu to turun indo' sola sa, tane ko indo'-indo'. Oke. Ianne ko indo'-indo', fotokopinna indo' to. Kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan lanjut di acara berikutnya. Baik, terima kasih pemirsa yang sudah bergabung. Jangan lupa dibagi-bagi dulu, di-share videonya. Yang sudah berbagi, yang sudah bersedekah, yang mendukung channel kita dalam bentuk apapun, terima kasih banyak. Semoga selalu diberkati, sehat semua.